Right, twalandira nsoni ku meeting yacu lero pamene tikupitiriza pamene tinasiyira last time. Okay, so last week timakamba zokhuza uthenga wa zipinda zakumwamba. Okay, so nzofunika kwambiri kuti ngati muli nthawi mukaona presentation imeneyo, right, fund iyi ipanga build kapena ikhala ikumangiriranso pa zimene tinapanga last time. Okay, so pa tsiku la lero ndikupanga share presentation. Tikufuna tioneza tsiku la chitetezero. Okay, tikufuna tioneza tsiku la chitetezero. So tinaona nawo kuti no pali zinthu zingapo zimene zimaphatikizidwa. Okay, choyambirira pali tsiku la chitetezero, pali chiweruzo, ndi pali tsiku la 1844. So last time tinaona no tsiku la 1844 ni nthawi imene choonadi chimafunika chitani chibwerezedwe. Chifukwa tinokanyanga uno kanaponya choonadi pasi, choonadi chimafunika chitani chibwerezedwe. So chibwerezedwe malo ake. So tinaona 1844 date yake ni imeneyo. Koma tinaona nawo tino chiweruzo right, chiweruzo ndi chiweruzo chakufufuza, osati kuti no opulumuka nduti kapena awotayika nduti, no. Tinaona kuti chiweruzo nkhani yayikulu ndi kufufuza maufumu awiri, ufumu wa Mulungu ndi ufumu wa Satana. Kuona kuti chikhalidwe chake nchotani, kuti ndi ufumu umene unapange chiyero ndikutiwo. Okay, so zachimene chitiona kwambiri next week tiyamba kuyang'ana za mmene chiweruzo chakumwamba chikuyendera. Chifukwa zimene zizi tichiziona mu Daniel chapter 7, mu chapter 4 mpaka na 11 ndi mu 12 mpaka na 19 tikhala kuyang'ana za chiweruzo. So actually buku la chiweruzo ndi buku limene likuyang'ana za chiweruzo, kuti ufumu wa Mulungu ndi ufumu wa Satana ubalazi chani. Okay, koma kwa lero nazakambaso za tsiku la chitetezo. Nato tsiku la chitetezo ndi tsiku limene anthu ake a Mulungu chinayi chapadera chikuchitikira, kuna tuno pamphumi pawo akusindikizidwa kuti neyo sanga chimweso. Ndi tsiku limene pakuchitika chitetezo chapadera kuti anthu a Mulungu ndi Mulungu akukhala chani pamodzi. So pa tsiku la lero tikufuna tingoona phunziro limene tuno tsiku la chitetezo ndi chani. So phunziro la tsiku la chitetezo ndali pangapo kangapo. Okay, I think ikhala phunziro lachitatu. So pofika chimenecho ndikhala tikuyang'ana kuti no kodi ndi zinthu zimene zimakambidwa kuti ndi za tsiku la chitetezo koma si zokhuzana ndi tsiku la chitetezo. So pa tsiku la lero tikhala tikuwunikira zimene zizi. Okay, so mavideo amene ndapanga ambuyo okhuza tsiku la chitetezo ndapanga tag kumapeto kwa video ilili. So mukama ona video iyi muthaulipeza. So pa nthawi ino tiseke maso kuti tipemphere. So maso pemphere. Ambuye fathokoza mapadera fa chisomo chimene mwatipasa, thokoza ti mumatikonda, pemphati mutidalitse ife pamene tikumva mawu awa. Tipempha m'dzina la Yesu Khristu, amen. Okay, so phunziro lathu ndilo kodi titani pa tsiku la chitetezero, right? Kodi tingaziwe zoti tichite tisakudziwa tsiku la chitetezo ndi chani. Okay, so anthu ambiri amakhulupirira tsiku la chitetezo ndi tino Mulungu akuyang'ana tino amene achite bwino nduti, ndikuti akapeza tino sanachite bwino ndino ngakhale ali Mkhristu, ngakhale anabadwanso maso ano nditi dzina lake lichosedwa m'mabuku. Okay, so icho chimene chimapangitsa anthu ambiri azikhala ndi mantha. Okay, mwina tisanaone za tsiku la chitetezero, funso langa limakhala kunena kuti kodi Yesu atakwera kumwamba anapita chipinda chiti? Kodi analowa chipinda chopatulika kapena chipinda chotani chopatulikitsa? So last week ngati simunaone phunziro last week ndipempha mukalione. Okay, so anthu ambiri amakhulupirira no akhristu ambiri amakhulupirira Yesu analowa chipinda chopatulikitsa, atachoka kumwamba, atachoka pa dziko lapansi andita straight chipinda chopatulikitsa. Imene akhristu amene ali Adventist amakhulupirira Yesu analowa chipinda chopatulika kayi, kena mu 1844 analowa chipinda chotani chopatulikitsa. So izo nzofunika kuti timvesese kuti no chinachitika ndi chani. Okay, mwina funso lina lofunikira kwambiri ndiopesa tuno kachisi anamangidwa motani. Okay, so ndizipempha kuti mavolunteer kuzowerenga samachedwe muwerenge Exodus 25 verse 8. Catherine, ngati mungatiwerenge tiwerengereni majanga.
ngati ngatheke. Research ndipo andimangire malo opatulika kuti ndikhale pakati pawo. Pese iliyoka monga mwa zonse ine ndikuonetsa iwe chifaniziro cha kachisi ndi chifaniziro cha zipangizo zake zonse momwemo uchimange. Alright, so verse lili very clear. So last week tinaona kuti kachisi amene anaona Mose sanaonesede kachisi wakumwamba. So anthu ambiri akawerenga papa amona okay. So Mose chimene akupanga akuonesedwa kachisi wakumwamba. Okay? So pamene Mose akupanga kachisi wa dziko lapansi ndi kachisi wakumwamba ndendende zofanana. No. Apa pa Bible uchita tuza fano. Monga mwazonse ndili kuonesa iwe chifanizo cha kachisi. Chifanizo means what? Image. So kachisi amene Mose anamanga ndi kachisi amene Mulungu anamuonesa. Icho ndiliziwe. Pato tikaona muno kachisi amene anapanga anakhoma kawibe agolide, anadenga zikopa za mbuzi chani. Zose zimene Mulungu anamuonesa. Okay? Chimene icho tichivesese. Chimene Mose anapanga ndi chimene Mulungu anamuonesa. Tikachoka pa verse 20 tikapa verse 9 kumasesera Mose. Tionaonera kuti Mulungu anamba kumpasa ma dimensions. Ma dimensions amene akumpasa ma length, ma width osearch na amene Mulungu anamuonesa masomphenya. Okay? Tero ingeni pa Hebrew chapter 9 verse 1 mpaka na 3. Paulo akuti chani? Hebrew 9 verse 1. Ndipo chingakhale chipangano choyambachi chinali nazo zoyikika za kulambira ndi malo opatulika apa dziko lapansi. 2. Pakuti chihema chidakonzeka choyamba chija mmenemo munali choyikapo nyale ndi gome ndi mkate woonekera paja payitanidwa malo opatulika. 3. Koma mkati mwa chophimba chachiwiri chihema chonenedwa malo opatulikitsa. Now, muchizungu anagwiritsa mawu amene amandisangalatsa kuti ndipo ngakhale chipangano choyamba chinali nazo zoyikika za kulambira ndi malo opatulika apa dziko lapansi. Mwaona amenepa? Muchizungu anagwiritsa mawu kuti a worldly sanctuary. Zinthu idzi sizakumwamba. Malo opatulika apa dziko lapansi. Zinthuzi zinali mafanizo chabe. Zinthuzi zinali za dziko lapansi. Apamva pamenepe? Right? So chihemachi chinali malo opatulika, munaizoyikapo akambozera munaizoyikapo cha nyali, panali gome lazofukiza komanso mkate woonekera. Right? Pamenepa matchedwa malo opatulika. So chipinda choyamba chimenechi. Koma zinthu zinzacha zapa dziko lapansi. Osati zakumwamba iyayi. Koma mkati mwa chophimba chachiwiri. So akamba za chophimba. Chihema chotchedwa malo opatulikitsitsa. So kachisi pa dziko lapansi anali ndi malo opatulika ndi munanso malo opatulikitsitsa. Tikaona ichi malo opatulika mapezeka zinthu zimenezi. Mapezeka nyali, right? Mapezeka guwa lazofukiza ndi mapezeka mkate woonekera. Okay? So I think ndikazamaliza Daniel ndi chivumbulutso ndizangopanga series special ya kachisi. Umaona china icho so ndizikugwiza mwanyi ndi utumiki wa Yesu, right? So wakati mwangu benthu apo ndi apo choncho kumalizapanga nditu series. I think video tazatenga mwezi o miezi iwiri, miezi ingapo, right? So ukuona icho nayola nchopalikisisa. Unaona? So izi zauti za dziko la jana lapansi. Okay. Now, nafuna kuti mundiwerengere pa Hebrew 10 verse 19. Hebrew 10 verse 19 mpaka na 22. Mpaka 21. Apa pano mafuna muwerenge chifukwa chonena kuti chimene chimasiyanitsa chikhulupiriro cha Khristu ndi ma Adventist ndi nkhani ya nsalu. Chifukwa chonena kuti pa dziko lapansi pana nyani nsalu yotchinga
imene imalekanitsa zipinda ziwirizi. So kumwamba funso limakhala ndilonena kuti kodi kumwambako kuli nsalu mukachisi, pali kachisi wakumwamba, pali chinsalu chimene chimatchinga malo opalika ndi opalikisisa. Okay, fatenga pali nsalu yotchinga ndeti tifuna tizifunsa tino anafera chipinda chiticho Yesuyo pokwera kumwamba. So mukuwerenga Aheberi 10:19 mpaka 21. Ndipo pokhala nacho abale chilimbiko chakulowa m'malo opatulika ndi mwazi wa Yesu pa njira yatsopano ndi yamoyo imene adatikonzera mwachotchinga ndicho thupi lake. Ndipo popeza tili naye wansembe wamkulu wosunga nyumba ya Mulungu. Pamene pampofunika kwambiri kuwapesesa, kodi kumwamba kulidi chinsalu? Tionana kuti no akuti ndipo pokhala nacho abale chilimbiko chakulowa m'malo otani opatulika ndi mwazi wa Yesu. So titha kulowa chipinda chotani chopatulika ndi mwazi wa ndani wa Yesu, njira yachani yatsopano ya moyo mwachotchinga. Chotchinga ndiye chani? Thupi lake. So mwina nengofunsa kumwamba kulidi chinsalu chotchinga? Funso limenelo yankho likupezeka ati mwachotchinga muchizungu the veil ndicho cha thupi lake, imene zikutuza ife kunena kuti kumwamba kulibeko chinsalu. Kulibeko chinsalu kuti no kachisi kumwamba ndi chinsalu ayi no. Tikamakamba kachisi kumwamba tukamba malo amene zonse zokhuza chipulumutso chathu zimachitikira. Okay, so ineyo powerenga wanga wa Bible sindikupeza popena iponso pene pakukambidwa kuti pali chinsalu kumwambako. Andi pachifukwa chimene chicho nsaluyo imayimirira thupi la Yesu Khristu. Mwanjira ina tikafuna kumvesesa kuti okay, Yesu akupanga ntchito imene imachitika chipinda chopatulika, sitiona kuti Yesu ali bwino chipinda chopatulika kumwamba. No. Tipeza kuti Yesuyo watani akugwira ntchito yeniyeni imene imafaniza chipinda chotani chopatulika. Okay, tikamati Yesu ali chipinda chopatulikisisa sitimuona ndeti kuti ali chipinda chopatulikisisa. No. Tipeza kuti Yesu akugwira ntchito imene imayimiridwa chipinda chotani chopatulika. Ndikhulupirira pamveka. Okay, ngati pamveka muthaika ka thumbs up kuti ndiziwe kuti zikumveka. Yes, mwambako silingamanena kuti ayipinda chiticho no, kulibeko chinsalu. Okay, chimene chili kumwamba chimene tifuna chimvesese ndi ichi. Andi ndikuonesana pompano kunena kuti no chimene chingatiziwise kuti no okay, pano pa Yesu ntchito imene akuigwira ndija timaona chipinda chopatulika kapena ichi ndija imene timaona chipinda chopatulikisisa. Timuona Yesu mwini. Tikamona Yesu mwini ndeti zaro okay, izi zija zimayimiridwa chipinda chopatulika kapena izi zimene zimayimiridwa chipinda chopatulikisisa. Ndikupasani chisanzo. Tikamona kuti no nkhosa imaphedwa. Nkhosa imaphedwa kunja ubwalo eti Yesu anaphedwa pa dziko lina lapansi. So no zimene zimachitika kunja kwa Jehema zikuyimiridwa utumiki wa Yesu Khristu pa dziko lina lapansi. Tikamona wansembe amene amalowa chipinda chopatulika kapena chopatulikisisa, tipeza kuti no Yesu zimene zikuyimira utumiki wa Yesu Khristu kuti kumwamba, right? So ngakhale nkhosa ikaphedwa imathera popo, nkhosa jasama itenga ukalowa mkati mu Jehema no. Yesu Khristu tikuona kuti atafa anaukanso ndipo anakuyimirira wansembe inu neta ndine. So titaona kuti zinthu zina sizikupangidwa replicate 100%, but zinayi mafanisa. Ndaona ma hands up. Enoch mutha kupereka ya comment kinako Geoffrey. Enoch takuyankhula. Okay, comment imene ndoti apopo ndikuona kuti zikuveka bwino kwambiri for nthawi zinabe timakhala ndi maconfuse kuti kodi chimachitika ndi chani pamene Yohane ananena kuti mmene amaona kachisi kumwamba
nthawi inaso kutaka kutinso sanaonemo kachisi kumwamba kucha chifukwa Atate ndi Khristu amene ali mwana wankhosa ndi amene anali kachisi momwemo. So nthawi zinabe zimavuta kuti tizichita balance. Apa ndezi kuveka bwino kuti chinthuchi ndi chifanizo chimene tikuonera apabe tikizo kuti pasa picture ikulu afuna ndingo chitepo adi pamenepo. Okay, thokoza Geoffrey Banda mentor wangu. Geoffrey Banda mufunika mupange unmute mic yo kuti muveke Godfrey ka kapena sumuna mupange unmute kala muyankhuli. Okay, I think this is one who apanga khala nthawi. Okay, so muti yankhulira apa mutiwerengera apa pa Aheberi 9 verse 2 mpaka na 4. Okay, muna fuso nkumapita kuti kulidi zipinda kumamba chifukwa tikaona pa dziko lapansi. Aheberi 9 verse 2 mpaka na 4 tatiwerengera pamenepo. Verse 2. Okay. Pakuti chihema chidakonzeka choyamba chija mmenemo munali choyikapo nyali ndi gome ndi mkate woonekera paja payitanidwa malo opatulika. 3. Koma mkati mwa chophimba chachiwiri chihema chonenedwa malo opatulikitsa. 4. Okhala nayo mbale ya zofukiza ya golide ndi likasa la chipangano lokuta ponsepo ndi golide. Momwemo munali mbiya ya golide yosungamo mana ndi ndodo ya Aaroni idaphukayo ndi magome a chipangano. Yeah, so tikaona muno bwino chipinda chopatulika, right? Chipinda chopatulika topeza nawo tuno muli zinthu zimene zakuzikamba nyali, akuzikamba mkate, akamba za guwa. Na funso langa ndila kuti kodi kumwambako kulidi chinyali? Na munthu akamaganiza kuti kumwambako kulidi nyali ndiye munthu amene sali honest yayi. Right? Nyali ikuyimira yani mipingo isanu ndi iwiri. Chimotso 1 verse 17. Nyali imene ikuyimira mipingo isanu ndi iwiri ikuyimira mpingo wa Mulungu kuyambira nthawi ya maapostoli mpaka umapita nthawi. Of course inaidi mipingo 7 nthawi ya Yohane komano ikuyimira mpingo wa Mulungu mpaka umapita nthawi. Chifukwa makamba zinthu zina zoti kuzedusa msauso tiona ndidza nsanga, right? Anthu aja amene nayi mipingo isanu ndi iwiri anamwalira Yesu asanabwere. So tuzati mipingo imene ikuyimira anthu a Mulungu makamaka kufikira nthawi kuti ya umapita. So nyali zimene 7 kumwamba kulibeko zimayimirira mpingo wa Mulungu mpaka umapita nthawi. Mikate ikuyimira mawu a Mulungu. Kumwamba kuti tinganene kuti kuli guwa lansembe. So chapter 8 imatoza ife ndo kunali guwa lansembe zofukiza zinamba kukwera pamaso a Mulungu. Ndiwo mapemphero anthu oyera mtima. Komano funso langa ndati guwa lansembe likodi ine manati kulibe. Chifukwa chani? Guwa lansembe limayimirira utumiki wake wa Yesu Khristu pamalo pathu kuti no iye ndi amene amatipembedzera. Ife tikapemphera zisomo zake kukoma kwake kumakwera pamodzi ndi mapemphero athu kukafika pandani pa Atate. Yesu ndiye njira yokhayo yokafika kwandani kwa Atate. Chinsalo ichi kodi chilikodi? Ayi kulibe. Chinsalo ichi chikuyimira iye Yesu mwiniyo. Pamene pali Yesu pamene tingazote na kugwira ntchito iti. Yesu atakwera kumwamba ntchito imene awamba kugwira anayamba kugwira nditiyo. Sizitengera chipindeya komano tikaona chimu chapter 1, okay, ikutuza ife Yesu Khristu wayima pakati pa nyali zisanu ndi ziwiri. So zatino Yesu atakwera kumwamba choyambirira chimene akupanga akupereka mzimu wake kwa nyani kwa mpingo wake. Chifukwa Yesu atakwera kumwamba tuzatino anafunika tani azozede monga ngati wansembe. So tona wansembe ndi amene amakaonesa mafuta asatheka mu nyalizo. Yesu anakapatene ndinano mpaka umapita nthawi. So Yesu atakwera kumwamba choyamba akupanga chani akupereka mzimu wake kwa nyani kwa mpingo wake, akupereka mafuta mu nyali zisanu ndi ziwiri. So tutaona no chimene chimayimirira ndi wansembe amafunika aonese kuti mafuta alipo nthawi zonse chikuyimira Yesu Khristu monga ngati wansembe ali pakati pa ife nthawi zonse. Kodi mikate isanu ndi iwiri ikuyimira chani?
tikumuona Yesu Khristu alayima pa chilungu chapter 1 akuti ali ndi mpeni wochoka kumwamba kwake. Yesu mpeni wochoka kumwamba kwake kuyimira chani? Paja mawu a Mulungu ali ngati lupanga lokuthwa kuti uku ndi uku, so zimene zikuyimira apa mkati. Anakamba kuti yani ndi nazo zambiri zoti ndikuwuzeni koma simungazigwire, koma Nkhosa akadza azakupasani inu. Zimene zikutiuza ife yani tikamba kuyenda ndi Mulungu, Yesu ndi amene amatiuza ife zochita. Yesu amakhala mpulumutsi koma samakhala yani mbuye. Mukafuna kudziwa chifuniro cha Mulungu yankhulanani ndi Yesu Khristu, right? Kodi ichi zofugwa lofukiza Chilungu chapter 8 verse 1 zikuyimira kuti yani? Zikuyimira mapemphero athu, utumiki wake wa Yesu Khristu uli nthawi zonse pamaso pathu kutitengera ife chifupifupi ndi Mulungu. Mukuona, so Yesu anangokwera ntchito imene akamba kugwira ndi imene imaonekerera muti chipinda cha chopatulika. Koma tingatene kuti Yesu atakwera kumwamba anali chipinda chopatulika, no, sitingatende zimenezi. Tizwa kuti okay, Yesu atakwera kumwamba anayamba kugwira ntchito imene imayimiriridwa chipinda chopatulika. Tikamba kuganiza yonse nditayamba kumvesesa choonadi. Okay, chifukwa chokuti muziwe ichi, kodi mu kachisi wa padziko lapansi Mulungu amaonesera dali chipinda chiticho. Mukuona menepe chifukwa kuti mukachisi wa padziko lapansi Mulungu samakhala chipinda chopatulika, kupezeka kwake simapezeka mene, koma mupezeka chipinda chitani chopatulikisisa. Okay, tatoerenge pa Exodus chapter 25 verse 21 to 22. Chifukwa ndifuna tatoerenge verse iyi chifukwa chokuti ene sitawerenga ndikayikira ndi folokosi. Ndipo uziyika chotetezerapo pamwamba pa likasa ndi kuyikamo mboni ndidzakupatsayo mlikasamo. 22 Ndipo pomwepo ndidzakumana ndi iwe ndikulankhula ndi iwe ndili pamwamba pa chotetezerapo pakati pa akerubi awiriwo okhala pa likasa la mboni zonse zimene ndidzakuwuza za ana a Israeli. Yeah, so tikaona apapa tikupeza nayo kuti no Mulungu akuti ukayikapo malikasa awiri, ineyo ndikafuna kukhala nawe ndizikumana naye pamwamba pa likasa. Tikaona tata Israeli achimwa mosakhala chipinda chopatulika, amayika tofukiza, right? Utsuma kwera ndipo amamva mawu kuchoka chipinda chani chopatulikisisa. Kutiuza ife yani kupezeka kwa Mulungu kumaoneseredwa mu chifanizo kuti iye ali chipinda chotani chopatulikisisa, osati chipinda chotani chopatulika. Mwaona amenepe? Okay, so kusolanga ndira kuti kodi Yesu atakwera kumwamba anapita kuti? Okay, Yesu atakwera kumwamba muone menepa Machitidwe chapter 2 verse 32 mpaka 33. Tatoyengeni menepa Verse 32 Ameneyo Mulungu anamuukitsa za ichi tili mboni ife tonse. Potero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu nalandira kwa Atate lonjezano la Mzimu Woyera, anatsanulira ichi chimene inu mupempha ndimumva. So Yesu atakwera kumwamba akuti ali kudzanja lamanja la ndani? La Mulungu. Okay, so ngati Yesu ali kudzanja lamanja la Mulungu ndingotusa chithunzi chemuone. Okay, Bible ikuti Yesu atakwera anafika kudzanja lamanja la Mulungu. Manjirena tikaona kachisi wathu pa dziko lapansi Mulungu amaonesedwa dali yotani chopatulikisisa. So ngati Yesu pokwera kumwamba anapita straight kudzanja lamanja la Mulungu, ndikuti ndi chifukwa chake ya Khristu ambiri amanati no, Yesu anapita chipinda chotani chopatulikisisa. Aho mumavesi amenepe, ngati mumavesi amenepo mutatenga ma thumbs up. Akhristu ambiri amakhulupirira Yesu atakwera kumwamba anapita straight chipinda chotani chopatulikisisa. Chifukwa chani? Amatengeranso kuti no ndi zinkhani ya zipinda. Chifukwa tuno tikaona pa dziko lapansi Mulungu amapezeka chipinda chotani chopatulikisisa. So ngati Bible kuti Yesu anapita kudzanja lamanja la Mulungu, ndiri iwo amakhulupirira kuti Yesu anapita straight chipinda chotani chopatulikisisa. Now tamvesesa ona tuno kumwamba kulibeko chinsalu chotchinga ichi, kulibeko ichi. Okay, so pamene Yesu anakwera chinsalu chotchingacho ndiye thupi lake. Yesu atakwera kumwamba anapita straight kukapezeka pamaso pa ndani? Pa Mulungu. Mwapaona amenepe? So
wapezeka straight pamaso pa Mulungu, chikuchitika nchani? Akuzozedwa ndi Mzimu wa Atate, that is Pentecost. Ndipo akuyamba kugwira ntchito iyi yoyika mafuta mu nyale, agwira ntchito iyi yoti mapemphero athu azipezeka straight pamaso pa Mulungu, agwira ntchito iyi akutipasa ife mawu ake. Ukuona pamenepa? So ichichi kachiso apadziko apasi anali wochepera kufotokoza zinthu zonse pakamodzi. Chifukwa china choti muziwe nchotino wansembe amasinthidwa akamwalira, koma Yesu ni wansembe amene amakhala ndi moyo nthawi zonse. Okay, so tikamaona Yesu Khristu atakwera kumwamba anapita chifukwa kulibeko chinsalu, akupita kukaonekera pamaso pa ndani? Pa Mulungu straight. Okay, so titaona tino kumwambako ntchito zimene zimachitika chipinda chopatulika ndi chopatulikitsitsa tikuziona tikamaona ndani? Tikamona Yesu Khristu. So titaona tino Yesu kulibeko chinsalu chotchinga mwamba. So Yesu pamene akukwera apita straight pamaso pa ndani? Pa Mulungu. Okay, so izo zimene tifunika tizimvetsetse. Alright, tiwerenge ndi Machitidwe chapter 7 verse 55 to 56. Verse 55. Koma iye pokhala wodzala ndi Mzimu Woyera anapenyetsa kumwamba naona ulemerero wa Mulungu ndi Yesu ali kuyimirira pa dzanja lamanja la Mulungu. Nati, taonani ndipenya mmwamba motseguka ndi mwana wa munthu ali kuyimirira pa dzanja lamanja la Mulungu. Amen. So Yesu ali direct pa dzanja lamanja la ndani? La Mulungu. Mukuona amenepe? Ndiyoti zikuchosera kuti chiganizo kuti pali chinsalu. No, palibe chinsalu kumwamba. Yesu apita straight mu presence ya Mulungu. Tikamba kuganiza za chinsalu ndiyoti tiyamba kunena kuti no, Yesu anapita straight kuti chipinda chopatulikitsitsa. Komano nkhani ndiyoti Yesu akupita straight ku dzanja lamanja la Mulungu. Akati waima pa dzanja lamanja la Mulungu ndiyoti no mukachisi wathu padziko lapansi tidana ndo apita chipinda chotani? Chopatulikitsitsa. Tikamona chivumbuluso waima pa nyale zisanu ndi ziwiri ndiyoti tiziganiza kuti no anapita mu chipinda chotani? Chopatulika osati chopatulikitsitsa. Mukuona amene tizitamba ubali katamba kukangana. Koma tizoti kumwamba kulibeko chinsalu. Nsalu ndiye soya zimene akupanga Yesu titimvetsatu zikuti chani. So chipinda chopatulikitsitsa chikuyimirira chani? Timvetsatu chipinda chopatulikitsitsa chikuyimirira kupezeka kwa ndani? Kwa Mulungu. Pakuona amenepe? So Yesu akupita pamene pali kupezeka kwa ndani? Kwa Mulungu. Akupita direct pa malo pamene pali Atate. And iyeyo chochitika nchani? Tionani Yesu akuti akuzozedwa. Pamene Yesu akuzozedwa chochitika nchani? Akuyamba kugwira ntchito imene imayimirira chipinda chotani? Chopatulika. Koma mwamba kuli zipinda? Ayi, kulibe kuzipinda. Ndikuphera mfundo imene yasindikizidwa mokwanira. Koma tiwerenge mavesi angapo. Okay, ndikufuna tipange mari idea imene yoti kumwamba kulibe kuzipinda. Of course ndikankhayo yonchi ndeta nthambi lathu ndigenda kuti koma ife tungosama yoti Bible kuti yani. Okay, Aroma chapter 8 verse 26 paka 34 tiwerenge zimenezi kuti tione kuti no kumwamba kulibe kuzipinda. So yenga amene pakuti wanje. Verse 26. Koma momwemonso Mzimu athandiza kufoka kwathu, pakuti chimene tipempha monga chiyenera sitidziwa, koma Mzimu mwini atipempherera ndi zobuwula zosatheka kuneneka. 27. Ndipo iye amene asanthula mitima adziwa chimene achisamalira Mzimu, chifukwa apempherera oyera mtima monga mwa chifuniro cha Mulungu. 34. Ndani adzawatsutsa? Khristu Yesu ndiye amene adafera, inde makamaka ndiye amene adauka kwa akufa, amene akhalanso pa dzanja lamanja la Mulungu, amenenso atipempherera ife. Now, tikaona papa tikawerenga mwina tiwerenge pamene papa. Okay, Sister Catherine ndi Bible ngati pomwe mulipo. Nalivyo. Sister Catherine, mwindi Bible right jawa pamenepo? Yeah. Okay.
tangolenga pa James chapter 8 ndifuna tipange mabare ma ideas ali. Okay, mwafika pa James chapter 8 telenga verse 3 James 8 verse 3 mpaka na 5 Chivumbulutso 8 verse 3. mpaka 5. Ndipo anadza mngelo wina nayima pa guwa lansembe nakhala nacho chotengera cha zofukiza cha golide. Ndipo anampasa zofukiza zambiri kuti aziyike pamodzi ndi mapemphero a oyera mtima onse pa guwa lansembe la golide lokhala ku mpando wachifumu. Verse 4. Ndipo utsi wa zofukiza pamodzi ndi mapemphero a oyera mtima unakwera kutuluka m'dzanja la mngelo pamaso pa Mulungu. Verse 5. Ndipo mngeloyo anatenga mbale ya zofukiza nayidzaza ndi moto wopala pa guwa lansembe nawuponya pa dziko lapansi. Ndipo panakhala mabingu ndi mawu ndi mphezi ndi chivomezi. So anthu ena amakhulupirira kuti kulidi guwa lansembe la zofukiza, amakhulupirira kuti liliko pati Bible anenje mwana guwa lansembe likaona amene Bible ikunenera guwa lansembe kumira kuti likwachani amapemphero mabana amene komane tikamakamba guwa lansembe munati ngoliyika baba kuti zimveke bwino. Okay, tikamakamba guwa lansembe inali okay. So guwa lansembe limagwira ntchito nji amayikapo zofukiza, apayika zofukiza zimakwera kudusa pa chinsalu ndikaphimba apa ndipo Mulungu amayankhulana ndi anthuwo ndeti munthu ansembe amakhala kuti ali nguwa. Okay, mabaona amenepe. So guwa lansembe kumira yani mapemphero. So guwa lansembe silimakhala pamaso pa ndani pa Mulungu, pamakhala nsalu yotchinga pakatipa. Okay, tamva amenepe. Now tipite ku verse lathu tawerenga kwa Roma. Aroma akutuza ife tino pamene ife tikupemphera amene amatithandiza kupemphera ndani mzimu. Okay, so anthu ena amadumpha maona mzimu ena amatithandiza kupemphera no imanekayi, right? Akuti ndani adzawatsutsa? Yesu ndiye amene adafera. Iyi ndi makamaka ndiye amene adauka kwa akufa, amene akhalanso pa dzanja lamanja la Mulungu, amene satitani atipemphera. So amene atipemphera ndi ndani? Ndi Yesu kudzera mwa mzimu wake pamene pamveka. So Yesu atipemphera ife kudzera mwa mzimu wake. Koma Yesu ali kutiko? Yesu ali kuti ali pa dzanja lamanja la Mulungu. Apa pamene tingaziwire tulubeko zipinda kumwamba kufanana kuti guwa lansembe limene likumira utumiki wa Yesu Khristu mapemphero limakhala chipinda chotani chopatulika. Okay, pamene Mulungu amapezeka chipinda chotani chopatulikisisa, koma nseza kuziphatikiza ngati yani pamodzi. Yesu Khristu ali pa dzanja lamanja la Mulungu amene sakutirani atipempherera ifeyo. Mabona amenewe. So Yesu akuti iye ndiye njira ndi choonadi, iye yekha ndi njira yopita mwanani kwa Atate. So pamene pali Yesu ndi pamenenso ife tingatani tingapezeke. Yesu anabwera pa dziko lapansi kuzakhala ngati ana mwachingati wachiwiri. Iyeyo ndi amene wayanjana chifupifupi ndi Mulungu, cholinga kuti no ife tonse amene tabadanso masomano kudzera mwa iye titha kuyanjananso ndi ndani chifupifupi ndi Mulungu. This is why Yesu ali pa dzanja lamanja la ndani la Atate. Kusinza tino iyeyo mwangati ali ndi umunthu wathu akuti kopanso ife tonse kuti tikayanjane ndi Mulungu wake, kuti ife tikakhale chifupifupi ndi ndani ndi Mulungu. This is why Yesu ali pa dzanja lamanja la ndani la Atate. Koma tonanso tino paiso ichi ndinaso chachikuluso chimene chikukhuza nkhani imeneyi. Okay, mundu werenge pa Chivumbulutso 12 verse 4 ndi 5. Chivumbulutso 12 verse 4 ndi 5. Verse 4. Ndipo mchira wake uguza limodzi la magawo atatu a nyenyezi zamwamba nuziponya pa dziko. Ndipo chinjoka chinayimirira pamaso pa mkazi akuti abale, kuti akabala icho chikalikwire mwana wake. Verse 5. Ndipo anabala mwana wamwamuna amene adzaweruza mitundu yonse ndi ndodo yachitsulo. Ndipo anakwatulidwa mwana wake amuke kwa Mulungu ndi ku mpando wachifumu wake. Mabana amenepe. So Yesu Khristu atamuchoka pa dziko lapansi anapita straight kwa Mulungu. How close? Ku mpando wake wachani wachifumu. Mabana amenepe. Singa tino mundisegulire Chivumbulutso chapter 12 verse 10. Tandisegulira ku Chivumbulutso chapter 12 verse 10. So Yesu atakwera kumwamba
anapita straight, sanapite chipinda chopatulika ngati mene tikudziwa pa dziko lapansi, chifukwa tino akhati anafika chinthu chipatulika ndi tino sanali pa dzanja lamanja la Mulungu. Popana menepe koma nkhani ndiyo kuti kulibe kudyana chinsalu chotchinga kumwambako mukachisi kachisa kumira malo amene akukhuza za chipulumutso inu ndi ineyo. So Yesu apita straight kwa Mulungu kuti dzanja lake lamanja, anditi kaona dzanja lake lamanja ndetino zikuthandiza tino chimene chipulumutsa, okay, pa dziko lino lapansi dakhati tukayang'ana kachosa dziko lapansi koma kumapata nati kulibe kudya chinsalu chotchinga. So akamanena kuti Yesu Khristu anapita straight kumpando wachifumu. Mpando wachifumu ndio ukulumikizana ndi ufumu. Tilimozene pe? Mpando wachifumu ukuyimira chani? Ufumu. So akamati Yesu Khristu ali kudzanja lamanja la Atate. Zikumira kuti Yesu Khristu ali pa mpando wache wachifumu. So mpando wachifumu kodi zikuveka nzofunikira bwanji wa ifeyo. Muliwerenge mu chapter 12 verse 10 kuti bwanji. Verse 10. Yes. Ndipo ndinamva mawu akulu mmwamba nanena, tsopano zafika chipulumutso ndi mphamvu ndi ufumu za Mulungu wathu ndi ulamuliro wa Khristu wake, pakuti wagwetsedwa wonenera wa abale athu, wakuwanenera pamaso pa Mulungu wathu usana ndi usiku. Pamenepo pamene tifuna tivesiso nakuno Yesu atakwera kumwamba anapita kumpando wachifumu, meaning to say anakhazikitsa ufumu wa Mulungu pa dziko lapansi atazozedwa pa Pentecost. Tipezeka nakuno Yesu tsopano atha kudzaza ife tonse ndi kutipatsa ife moyo wachigonjetso ndi tchimo. Kona akunena anagonjetsa tchimo ndi ife. Nikona kunena kuno taona ndizaza chani chipulumutso, taona zaza chani mphamvu ya Khristu, taona ndizaza chani ufumu. Mopana amenepe ufumu ndio utiyo Yesu anauza Luka chapter 17 verse 20 mpaka 22, musafunse ufumu wa mwamba udzaliti, suza ndi maonekedwe kuti uli apa kapena apa, koma ufumu uli chani mkati mwanu. So tikamakamba zoti Yesu Khristu ali kudzanja lamanja la Atate ndiye kuti akuchita nawo gawo la chani la ufumu. Wazozedwa ngati mbuye ndi mpulumutsi, wazozedwa ngati mfumu koma akulamulira mitima ya iniyo ndine. Ufumu wake si wa dziko lino yayi. Tikuona amene zikukhalira nikona ndatu Yesu ali straight kudzanja lamanja la ndani la Atate, ndipo ufumu ndi chipulumutso zizuza pamodzi. Fatino mukalandira Yesu Khristu ndiye mwabadanso maso pano 1, komanso mukalandira Yesu Khristu ndiye mwalandira yani ufumu wake, chifukwa Mulungu amalamulira kudzera muyani mu mtima mwanu. Nikona nkhosa akadzaza zophunzitsa zonse ndi Yesu akulamulira muyani mu mtima mwanu. Izi ndikona tikunena kuti Yesu atakwera kumwamba anapita straight kudzanja ndani lamanja la Atate. Okay, so chinthuchi ndi chabwino kuti chirati chivesi. Now funso lachiwiri, so tayankha funso loyamba la zipinda. Okay, so nzatani kumwamba kulibeko zipinda ziwiri ndikachisi basi, koma zimene Yesu Khristu akupanga iye mwini zikutiululira ife zinsinsi za zimene zinalukidwa mchipinda chopatulika kapena kulukidwa mchipinda chopatulika. Zikutionesera ife zinsinsi za choonadi chimene chili chokhazikika chigwirika. Okay, pali chilamulo chinaza ndi Mose koma choonadi ndi chisomo chinaza mwandani mwa Yesu Khristu. Yohana 1:17. Chilamulo zinthu za mafanizo, chisomo ndi choonadi zoyikika. So ife timpembedza Mulungu mzimu ndi choonadi. Now funso lina ndilona kuti kodi a Khristu, okay, fatino pali ganizo lena kuti no a Khristu auzaweruzidwa. Okay, so ganizo limene ndaona tino siloona chifukwa ina kuti no limakhanga tino ineyo ngakhale muli Khristu zina litha kuyitanidwa mu chiweruzo Yesu asanabwere, ndipo akapeza tino pali china simunalape basi mwatayidwa. Okay, kodi ganizo limene ndi la m'Baibulo? Okay, mafuna tifunse mafunso amene chifukwa chonena kuti chiweruzo chimene tichiona ife m'Baibulo tichipeza pa Daniel chapter 7 chimene chikuweruza osati inuyo ngati mupulumutsidwa kapena chikungoweruza kuti okay awa ndi a Khristu. Kodi ufumu wa Khristu uli mkati mwawo, wapanga zimene Yesu amanena? Okay, awa alibe Khristu ndi a Satana, kodi mkati mwawo mwa moyo wawo mukuonesa zimene ufumu wa Satana umanena? Nkhani yachiweruzo ndi chimenecho basi.
andi pa mapeto ake achiweruzo imeneyi chimwe chapter 11 verse 15 mafumu a dziko lino amba kukhala mafumu andani a Khristu wathu. Chifukwa tikaona chimwe chapter 7 Daniel chapter 7 pali mafumu amene akuyenda. Babuloni anayezedwa anapeza kuperewera, ndiyoti mafumu safunikana ayezedwe. Even ufumu wa Khristu Yesu ufunika kuti uyezedwe pa mulingo kuti upangadi chiyero kapena ayi, osati anthu ake apulumutsidwa amene no. Okay, so tikaona Daniel chapter 7 totano mapeto ake Yesu Khristu akupasidwa ufumu. Okay, chiweruzo chitakhala pasi Daniel chapter 7 verse 9 mpaka 14 tikaona pamenepo amatazedno ndipo nkhamba ake inakhala mabuku anasegulidwa. Okay, chosada chachiweruzo nchani chilombo chinapesedwa ku moto, koma mwana wa munthu anasendezedwa pafupi ndi Atate ndipo anapasidwa ufumu, ulamuliro ndi ulemerero. Songa tuno pamapeto pa kufufuza chiweruzo chimenechi ndi Yesu Khristu yekha ufumu wake ukuonera wapambana. Komano chiweruzo chimenechi sichikuyang'ana kuti awa ndi opulumuka kapena no, chikupanga prove the judgment. Okay, so zimene zinazipanga maphunziro lapaloka sinofunanso tiduse monso yayi, koma ngati mwini nthawi kangowerenga Daniel chapter 7. So kwa lero tikufuna tifunsefunso, kodi inuyo ngati Khristu mabadaso masupano, kodi muzipanganso mantha kuti no mulowanso mchiweruzo, kuti no chikufufuza kuti inuyo ndinopulumukadi kapena ayi? Tiwerengeni pa Yohane chapter 5 verse 24 kuti bwanji. Indetu ndinena kwa inu kuti iye wakumva mawu anga ndi kukhulupirira iye amene anandituma ine ali nawo moyo osatha, ndipo salowa mkuweruza, koma wachokera kuimfa nalowa m'moyo. So munthu amene ali Khristu salowa mkuweruza. Ngati wedu wabadaso masopano sukuyeneranso kuopanso china chilichonse, chifukwa walowa kale muchani mumoyo. So verse it's very clear. Khristu sakuzaweruzidwa soto ndi opulumuka kapena ayi. Now pamakhala ma argument ya mawu kuweruzawa tikaona mu KJV. Okay, ningowerenga mu NSB nditi panga compare ndi KJV. Yohane 5 verse 24 ningepeza mu NASB. NASB ndi New American Standard Version. Tinaona kale last time why version is better off. Okay, John 5 verse 25, no, truly I say unto you, he who hears my word and believes him who sent me has eternal life, and does not come into judgment, but has passed out of death into life. So he akuuza ife amene wakhulupirira ali moyo osatha, ndipo sabweranso muchani muchiweruzo. Mukejefe anakamba kuti condemnation, komano mawu kuti condemnation munthawi imene KJV pangira translate amayimirira pa nthawi chiweruzo, so palibe vuto lililonse. Okay, now nkhani ili apa ndiyapiye mchichwana maswera abwino. Ngati mukhulupirira simubweranso chani mkuweruza, wakhulupirira Yesu obadaso masopano kuti uweruzidwenso kuti chani? Right? So chimene chichitiona tino Bible sichikukambidwa amuyaya. Now tikufunsa befunso lomwe ndi tikupiza kuyankha. Yohane 3 verse 16 to 19, kodi akhristu aweruzidwa ngati ali akhristu kapena Yohane 3 verse 16 mpaka 19 ati bwanji? Pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake wobadwa yekha, kuti yense wokhulupirira iye asatayike, koma akhale nawo moyo osatha. 17, pakuti Mulungu sanatuma mwana wake ku dziko lapansi kuti akaweruze dziko lapansi, koma kuti dziko lapansi likapulumutsidwe ndi iye. Verse 18, okhulupirira iye saweruzidwa, osakhulupirira waweruzidwa ngakhale tsopano, chifukwa sanakhulupirira dzina la mwana wobadwa yekha wa Mulungu. Verse 19, koma chiweruzo ndi ichi, kuti kuwunika kunadza ku dziko lapansi, ndipo anthu anakonda mdima koposa kuwunika, pakuti ntchito zawo zinali zoyipa. Yeah, so verse is very clear. Ngati ine mwakhulupirira simukulowanso kuti ndinoweruzidwanso yani.
koma chiweruzo ndi chiti ndi ichi kuti kakwadza ku dziko mwamsana tani sanakukonde. Wosakhulupirira iye, wokhulupirira iye saweruzidwa, wosakhulupirira waweruzidwa ngakhale tsopano. So nkhani yaikulu ndionati no ineyo ngati mwakhulupirira muli ndi moyo wake mwabadanso masomano palibe chinense chimene mufuna muzidandaula nacho, ndinu ake a Mulungu, right? Koma ngati musona badanso masomano ulibe mzimu wake mkati mwa iwe, chiweruzo chachitika kale ndi wotayika kale. Mwapaona amenepe? So izi zinthu za straightforward. Akhristu sakutani sakulawaso mchiweruzo. Okay, andi mukaona bwinobwino mawu onse akukamba chinthu chimodzi kuti muli ndi moyo. Mukamaona amene anthu amakambira kuti ayi apa tikhala tikufufuzidwa yanchani amakuza usanene kuti ndi wopulumutsidwa, tizapulumutsidwa Yesu akamabwera chiweruzo chikazakhazikitsa chinthucho. No. So anthu amene amapangisa kuti chiweruzo chakufufuza chimene akufufuza liwe ndokumuka penayi chizipereka chiopsezo ku chipulumutso cha anthu. Kwa anthu osakuza kuti ndokumuka kapenayi akudikira kuti afufuzidwe ndi Mulunguyo abada maso manainde koma akuchitabe mantha akudikira no Mulungu azapange declare kuti okay apapa meneza chineno mwayesesa chimene ndi tinochamba kubwesa ntchito za Mulungu mu chinthucho ndi sizachisomonso yayi. Apa Bible yani 1 Yohane 5:12-13 kodi ife ngatili mwa Kristu ndife opulumutsidwa. 1 Yohane 5:12-13 amene angapeze mwachangu towerenga. Iye wakukhala ndi mwana ali nawo moyo, osakhala ndi mwana wa Mulungu alibe moyo. Verse 13. Izi ndakulemberani kuti mudziwe kuti muli ndi moyo wosatha, inu amene mukhulupirira dzina la mwana wa Mulungu. Kodi alipo pa group bana amene minasamena akuonera mulibe chikhulupiriro? Ngati zili tero ndede by all means ndinosapulumuka mulibe moyo. Koma ngati mwakhulupirira, ngati tili pa tonse pano takhulupirira mwana wa Mulungu, tiziwe kuti ndi yani ndi moyo. Actually hana kulemba ichi kuti tikhulupirire, ngati takhulupirira tidziwe osati tizikayika soya, tidziwe ndi kusimikizika kuti ndi moyo tani wosatha. Iyi ndiyo ndi cha Bible, iyi ndiyo ndi chimene ifuna chitilimbikitse ife. Okay, now pamakhalanso maganizo ena onena kuti ndati Mulungu akamafufuza anthu ndoti ngakhale anthu alapa machimo awo Mulungu akuwalemba pena pake akusunga ndithu zimenezozo pamarekodi akumwamba kuti akhristu onse amene abadanso maso pano azafufuzidwe. Kodi uyo analapa, kodi anasiya ndi chinthuchi, kodi zikhala bwanji? Kodi Mulungu amasunga mbiri ya anthu olungama? Ndikamati olungama anthu amene azipereka moyo wa iye, kodi mbiri yawo imasungidwa? Muwerenge Yesaya 43:25 ali bwanji. Amene angawerenge mwachangu tiye dzipanga njangu. Amene amawerenga atuluka, so please amene angawekwanisa tawerenga mwachangu. Okay. Yesaya chapter 43:25. Inedi ndine amene ndifafaniza zolakwa zako chifukwa cha ine mwini, ndipo ine sindidzakumbukira machimo ako. Akuchita onena very clear kuti Mulungu akafafaniza machimo sazakumbukiranso. Kodi akutanthauza kuti yani? Kodi Mulungu amayiwala? Timakutanthauza nchonena kuti iweyo ukakhati wabwera kwa iye machimo ako atatu afufuzidwa, palibe sizokutinso Mulungu asagwiritsa ntchito zimenezo kususonso iweyo ayi, zimene zatani zapita. Okay, tanono ndi Micah 7:12 tuwerengeni pamenepo. Micah 7:19. Okay. Adzabwera nadzachitira nsoni, adzagonjetsa mphulupulu zathu, ndipo mudzataya zochimwa zawo zonse m'nyanja yakuya. Akungotanthauza kunena kuti ngati ine munapitako ku nyanja ikakhala yakuya, ineyo kutaya chinthu mu nyanja simungachipezenso. So akungotanthauza kuti no chisoni chake, chisomo chake adzagonjetsa mphulupulu zathu, ndipo machimo amene tachita azataya kuti wasuwa kwa nyanja. Mwanjinena Mulungu sazapitanso kamba kufufuza zimenezozo,
akuyankhula kwa ife yanga kuti no chinthu chikatayika m'madzi nzovuta kuti chitani tichipezeso, zimavuta osati masewera ndipo zimakhala zolemetsa. Ndakutiuza pamene ife timamvetsera kuti chinthu m'madzi mulunguso chimodzimodzi kuti machimo ano wagonjetsa atha. Pabesi zotiso mulungu azapitaso makayang'ana soti kuti amene yodi zikuti no, mulungu sotere yayi. Kodi chipangano chatsopano chikuti bwanji za machimo? Ahebreyu 8:12-13 tiwerengeni. Kuti ndidzachitira chifundo chosalungama zawo ndipo zoyipa zawo sizidzakumbukikanso. Verse 13. Pakunena iye latsopano anagugitsa loyambali, koma chimene chili kuguga ndi kusuluka chayandikira kukanganuka. So izi nza chipangano chatsopano. Tikamakamba za chipangano chatsopano machimo athu sadzakumbukiranso yayi. Okay, now ndimafuna kwambiri kuti tione apapa Masalimo 103:10-13. Kodi chifundo cha Mulungu, chisomo chake ndi machimo athu zimayenda motani? Masalimo 103:10-13 nali banja. Samachitira monga mwa zolakwa zathu kapena kutibwenzera monga mwa mphulupulu zathu. Pakuti monga mmwamba mutalika ndi dziko lapansi, motero chifundo chake chikulira iwo akumuopa iye. Monga kummawa kutanimpha ndi kumadzulo, momwemo anatisiyanitsira kutali zolakwa zathu. Monga Atate achitira ana ache chifundo, Yehova achitira chifundo iwo akumuopa. Inuyo mukangoti mwalowa mu ubale ndi Mulungu, ndikuti mwalowanso mu chifundo chake. Muziwe ichi, Yesu anabwera kudzachotsa tchimo la dziko lapansi, anabwera kuchotsa kulekana kumene kunalipo pakati pa anthu ndi ndani? Ndi Mulungu. Zimene zinachita inuyo musanabadwe. Okay, so Mulungu akufuna ayanjane ndi ndani? Ndi anthu. So inuyo mukangolowa ndikuti umunthu wonse wa pa dziko lapansi udayanjana ndi ndani? Ndi Mulungu. Kudzera mwa Yesu Khristu aliyense pa dziko lapansi pano ndoyanjanisana ndi Mulungu. Kudzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Chimene ndi kulungamisidwa mwa jani? Mwa chisomo. Okay, chisomo chake cha Mulungu chatilungamisa ife tonse. Wakuba ndolungamisidwa pamaso pa Mulungu, wachigololo ndolungamisidwa pamaso pa Mulungu kudzera mwa chisomo cha Yesu Khristu. Koma inuyo ndi ineyo tikakhulupirirano tsopano ndeti tikulungamisidwa mwa chikhulupiriro. Mwa njira ina inuyo ndi ineyo tikulowano mu ubale uja. Mwaona amenewe? So ngakhale dziko lonse lapansi lalungamisidwa mwa chisomo chake, si aliyense amene akapulumuka. Chifukwa kuti tipulumuke ino tsopano tifunika tilungamisidwe mwa chikhulupiriro osati mwa chisomo cha abeyayi. Chisomo chake chipita kwa aliyense, wochimwa onse apa dziko lapansi akulandira chisomo chake. Koma kuti tikhale opulumutsidwa tilowe tilungamisidwe mwa chikhulupiriro. Ndeno takhulupirira mwa chisomo chake, tikuyanjana naye, pamenepo ndoti machimo athu osatani achotsedwa. Ndoti zoyipa zonse sizikufinyikiziranso pandani? Pa ifeyo. Pali verse Machitidwe chapter 3 verse 18-19. Ndinkayikhulupirira kuti ili mtsogolo. Chifukwa tino ndimakhulupirira tino nthawi yakusisimusa ndi nthawi yakusogolo. Nthawi yakusisimusa ndi kusogolo kuti ino ndetino akamaza tipasa zimvula ya masika ndeti umene ndi kusisimusa. Komayi Machitidwe chapter 3 verse 18-19 imakamba za nthawi ya atumwi. Chifukwa tino chapter 2 tikaona mbuyo anali kuti anthu akali kusisimusa ndi Pentecost, right? So akwauza anthuwa amene anali osakhulupirira atachita chozizwa kuti no, mulape machimo anu mukhulupirire ndipo machimo anu afafanizidwa ndipo muzalandira nyengo zakusisimusa. Amakamba chochitika nthawi iti, nthawi imeneyo. Koma ine ndimakhulupirira no ukalapa machimo ako ndito umalowa mu ubale ndi Mulungu. Komabe Mulungu amasemba zochimwa zakupera pake kusungira kuti nthawi yake azatani azakuone bwino amene walapa komano zikuyenda bwino, right? So mamona Mulungu motero. Koma ayi ndithu tatewerengeni Machitidwe chapter 3 verse 18-19 ati ya
amene angowerenga njonde mwachangu thawe. Koma zimene Mulungu analalikiratu m'kamwa mwa aneneri onse kuti adzamva kuwawa Khristu, iye anakwaniritsa chotero. Verse 19. Chifukwa chache lapani bwererani kuti afafanizidwe machimo anu, kotero kuti zidze nyengo zakutsitsimutsa zochokera ku nkhope ya Ambuye. So akwauza anthu ichi ndi chochitika nthawi yomweyo. Iweyo akwazala makosana bwererani. Mukalapa ndeti muvomereza kuti ndi lolakwa. Mukuvomereza kuti ndi lolekana ndi Mulungu. Mukabwerera chili nchani afafanizidwa machimo anu, afaniza litiro kusogolo kuno no pompo blotenga rovusini uchitika pati pompo machimo anu akufufunizidwa akufafanizidwa ndinu oyanjana ndi Mulungu. Chichitika chani kenako nyengo zosisimusa zurani zichikira kuchoka nkhope ya ndani ya Mulungu. Ndito Mulungu analanda yani mzimu wake. Ichichi si chinthu chochitika kusogolo, no, ndi chimene chochitika munthu akalandira yani Yesu Khristu. Kodi machimo a munthu akufafanizidwa nthawi yake iti munthu akalapa ndikulungamisidwa mwa chikhulupiriro. Pamenepo ndotolola chisomo cha Mulungu. Pamenepo machimo akafafanizidwa. Pamenepo munthu akulandira kusisimusa. Mzimu Woyera udzapa iye. Munthu uyo ndopulumutsidwa. Walowa mu moyo sazalaso chiweruzo iyayi. Okay, so ndi chokoma chimene ndimapanga prepare for lesson ndati wow izi ndi zokomadi. Now kodi Mulungu amasungadi mbiri ya munthu. Tikamaona David amwene anapanga nzola zosakhala bwino. Okay, panopa tinapanga zisankho anthu ndithu asintha boma araiya ina tinafinyika kwambiri chani mau sapa anthu asankha boma lina tikuziwa tili mdziwa momo anthu ndithu kusafika kuthamanga kuseka mise kusanga kwambiri pamene kuti kumalawi kumudzuzire bwino. Okay, komano ndimafuna linena chinthu ichi ndinayika picture amene mumasonkhana mbanga muza nayika picture ya nduna ya boma la Dusali akusanga akuimba nyimbo mu church. So ine ndangwika Mulungu ndazisomo zambiri, right? So nduna imaimba Mulungu andazisomo chanchanet ndi anthu amapanga comment pasito anthu andale charo nambiri kuona munthu oyipa amene anadizuza chane. Kodi Mulungu amasunga mbiri ya munthu? Kodi Mulungu amasunga mbiri ya munthu? David anapanga nzoyipa kwambiri sumene sokosa boma umene tiliboyo anapanga chigulu 1 kenako ndikamupha munthuyo 2 kenako ndikunkwatiranso ngaso munthuyo kuti aphimbe tchimo lake. Okay, kodi Mulungu anasunga mbiri ya Davide? 1 Mafumu 15 verse 5 akuti chani? Kodi Mulungu amasunga mbiri ya munthu wolungama? Verse 15. Chifukwa kuti Davide anachita cholungama pamaso pa Yehova, osapambuka masiku ake onse pa zinthu zonse adamulamulira iye, koma chokhacho chija cha Uriya Mhiti. Ndi muone mwenepa ati Mulungu akuti yani chifukwa kuti Davide adachita chani cholungama pamaso pa ndani pa Yehova, osapambuka masiku ake onse nzosana adamulamulira iye, koma chokhacho cha ndani cha Uriya Mhiti. So Mulungu pomona David akuti yani adachita cholungama pamaso pa Yehova osapambuka masiku ake onse, koma chokhacho cha ndani cha Uriya Mhiti. So nkhani ndena kuti pamene Mulungu akumuona David, Mulungu akuti David kwa ine ndolungama. Okay, now muone mbiri imene David anazitenga pa iye mwini. Masalimo 18 verse 20 mpaka 25 yani. Verse 18. Yehova anandibwenzera monga mwa chilungamo changa, nandisuzula monga mwa
mwakusisira kwa manja anga. 21. Pakuti ndasunga njira ya Yehova, ndipo sindidzachitira choyipa kusiyana ndi Mulungu wanga. 22. Pakuti maweruzo ace onse anali pamaso panga, ndipo malemba ace sindinawachotsa kwa ine. 23. Ndipo ndinakhala wangwiro ndi iye, ndipo ndinazisunga posachita choyipa changa. 24. Ndipo anandisudzula Yehova monga mwa chilungamo changa, monga mwakusisira kwa manja anga pamaso pake. Okay, so David udapa pa manena azona kapena manama. David zimene wakamba baba sakuzilengera kuti okay, tikatotone mbiri ya David amene anapanga mzobalika zambiri, right? Koma silinganene kuti ya David anali lochimwa. Tiona na baba mbiri imene akuizwa David sakuwerengera zalo ya muhiti, sakuwerenga zokupha ndikuveka nendo kinakhala na bali mundeva bwino mwino esi. Pamenepo kumveka. Okay, all right. David chiyero chake sichotengera zimene amachita, no. Chiyero chake akuchitengera pandani pa Mulungu. Ati ine ndachita zonse zolungama. Chifukwa chani? Azali chiyero si cha iye koma cha ndani? Cha Mulungu. So umo ndi mmene anthu a Mulungu afunika aziziwira kunena kuno ngati alapa ndi pabwera pamaso pa Mulungu. Iwo nthawi yomweyo ndotani ndosindika. Mukawerenge nkhani ya David ndi Nathan adabwera kuzamuzuzula David ramwini pali mkulu inake mufumu anu ndo ali ndi nkhosa zambiri wakaphaso kankhosa kakulenako osauka. David ndamene ndimuzire ndimnyoge nthawi yomweyo. Nathan akuti mapanga zimene ndi inu Mulungu anakupasani ufumu mwenda akazami mbiri mudakhaso mufuna ina Mulungu anakupasani koma ndonani maphamutho. David aranadani analira koma muone David anayasana apo koma mtima wake unali towards ndani Mulungu. Nathan anati machimo ako atani akhululukidwa. Mulungu chimene akufunisisa ni mtima wandani mtima wanu. Ati tikaona papa Machitidwe 3:21-22 aliya. Machitidwe 3:21-22 aliya za David. Verse 21. Ndipo kuyambira pamenepo anapempha mfumu, ndipo Mulungu anawapatsa Sauli mwana wa Kisi, munthu wa fuko la Benjamini, zaka 40. 22. Ndipo mmene anachotsa iye anawautsira Davide akhale mfumu yawo. Amenenso anachitira umboni nati, ndapeza Davide mwana wa Jese, munthu wa pamtima panga, amene adzachita chifuniro changa chonse. So Mulungu pangana David akuti David ndi munthu wa pamtima pake. Mulungu pomangana David akuti David ndi munthu ayani wa pamtima panga atazachita chifuniro changa chonse. So tikunati no Mulungu akumutsa David munthu amene analephera kangapo asati kamuzi mwakambiri koma kuti uyu ndi munthu ayani wa pamtima panga. Mulungu sasunga mbiri yanu yakale. Now tikufuna tiyandikire kufupi ndi tsiku la chitetezero. Ganizo lalikulu ndolina kuti no akuti okay mwina nditene ali pamene ndi Bible lachichewa ndifuna lapapa sindeke mavesi apata achuluka ndifuna munthu amene ndi Bible lachichewa alipo amene ndi Bible lachichewa koma alipo ndina. Okay, azabwino. Okay, so apapa ndimafuna kuti tuwerenge Bible, okay? Pati ineyo ndinayo sisimuka kwambiri kuti zinthu zinazi timadzitenga kuti, okay? Of course ndiuza komwe kumadzitenga koma sizira Bible, mazitenga mabuku ena. Pano funso limakhalapo ndonena kuti anthu amene atina ukachimwa ukalapa tchimo lako atimatata
makhala tuno wanjana ndi mulungu mwano limakhala lembedwa kumwamba pena ape pabuku pena alilemba pamene popo ndamanena kuti akuti daily munthu akachimwa machimo mwazi uja akaukhesa wankhosa amakawawaza mukachisi mkati daily ati zimenezo zimachitika chani daily zimayimira kuti machimo anthu aja achoka pa anthu ndiye machimo aja alowa muchipinda chopatulika. Zimezi zati zimachitika kusonyeza tuno machimo apangidwa transfer kwa anthu ayipita chipinda chani chopatulika. Zimene zikuyimira kuti tuno ndiye kuti inuyo ndi ineyo tikachimwa machimo athu amapangidwa so transfer chimozimozi usati amati pangi transfer mabungu akumwamba. Kodi zimezi nzora kuti no anthu akachimwa daily machimo amayoyo chipinda chopatulika tona no Bible zimezi mulibemo pali katatu kamene titaone mene mwazi amalowa chipinda chopatulika. Ndingonati pali kawiri. Koyamba wansembe akachimwa wansembe akachimwa mwazi umafunika kulowa chipinda chopatulika. Komanso gulu lonse la anthu likachimwa mwazi wamalowa chipinda chopatulika. Komano munthu wamba kapena atsogoleri akachimwa mwazi wake ukakhesedwa sumalowa chipinda chopatulika. Tarengeni kodi zimachitika nchani wansembe akachimwa. Leviticus 4 verse 3 mpaka 12. Wansembe akachimwa zimakhala motani. Leviticus 4 verse 3 mpaka 12. Verse 3. Akalakwa wansembe wodzozedwa ndi kupalamulira anthu, pamenepo azabwera nayo kwa Yehova ng'ombe yamphongo yopanda chilema chifukwa cha kuchimwa kwace adakuchita, ikhale nsembe ya uchimo. Verse 4. Ndipo adze nayo ng'ombe ku khomo la chihema chokoma nako pamaso pa Yehova, nayika dzanja lace pamutu pa ng'ombeyo nayiphe ng'ombeyo pamaso pa Yehova. Verse 5. Ndipo wansembe wodzozedwayo atengako mwazi wa ng'ombeyo nabwere nawo ku chihema chokoma nako. Verse 6. Ndipo wansembeyo avike chala chace mwazimo nawaze mwaziwo kasanu ndi kawiri pamaso pa Yehova chakuno cha nsalu yotchinga ya malo opatulika. Verse 7. Ndipo wansembeyo atengeko mwazi nawuyike pa nyanga ya guwa la nsembe lofikira pa fungo lokoma lokhala mchihema chokomacho pamaso pa Yehova, nathire mwazi wonse pa ng'ombeyo pa tsinde pa guwa la nsembe yopsereza lokhalapo khomo la chihema chokoma nako. Verse 8. Ndipo munthu koma nawo patikuona tuno wansembe akachimwa ndi amene amafunika aziyimirira chani anthu onse. So wansembe wodzozedwa akachimwa usati wansembe umati wodzozedwa wansembe akachimwa, right? Kuti no tchimo lake limene wapanga sinangayenda amene akuyimirira anthu onse. Tchimo lake nditi iyeyo akachimwa nditi sinangayende wansembe amene akuyimirira anthu onse, nditi iye akachimwa nditi tchimo lake lithakuza so chani gulu la anthu. Ndi pamenepo pamene amafunika atenge mwazi akale chipinda chopatulika ndokawaza ka 7 paya pa nsalu yotchinga. Kenako atenge mwazi winawo pake pachani pa guwa lofukiza osati pa guwa lofukiza pakatikati pofukiza komano pa nyanga, right? Kenako akatulukamo amafunika ndithu akapite pa guwa la nsembe limene makhala kunja ndikatenga mwazi wonse ndikuthira pamenepo. So umo ndimene amachitira. Kodi mwazi ukuyimira yani? Mwazi umamira moyo. Yesu ndi mwana wankhosa amene achotsa tchimo la dziko lapansi. Yesu pa mtanda paja Atate atamuseka nakuwa Mulungu wanga mwandisira ndine. Anapangidwa tchimo, anapangidwa kuti akhale tchimo malo mwa ife. Mulungu analekana ndiye. Koma pamene paja
iye anasankha amene ali mulungu ndipo anaphwanya mphamvu yachani ya tchimo ndipo iye anatani anafa chifukwa sadakwanisa kukhala ndi moyo popanda mulungu, right? Of course tizati anaukanso. So mwazi umamira yani umamira moyo, okay? Munthu wachimwa, ansembe wachimwa, mwazi umene ukhetsedwa ukuyimira tuno mu system imene malomoto a ansembe afe kosa limene imatani imafa. Koma tikaona in the reality malomo kuti ife tikhale ndi tchimo ndi tikhale olekana ndi mulungu ndi imfa, Yesu ndamene anaphwanya mphamvu yachani ya tchimo, ndamene sanaphwanyanso mphamvu yachani ya imfa, kuti ife tikakhale ndi moyo wake umene ulogonjetsa tchimo ndi chani ndi imfa. Komano mu exchange iyi sizimaoneka bwinobwino kuti munthuyo akulandirane moyo. In the type zimakhala tuno malomo yofe ifa ndiye, komano in the reality kuti Yesu anagonjetsa tchimo ndi imfa, ndipo ife tikulanda moyo umene unagonjetsa yani tchimo ndi imfa, right? So mwazi umenewu umafunika ndithu ukakhetsedwa ukale chimene chimalika ukawazide pa nsalu ka 7, right? Pa nsalu imene ya thupi la kanda la Yesu Khristu ka 7 kuti chani kuyimira nawo tuno ka 7 kamene kakuyimira completeness, ndi mwazi wa Yesu Khristu umene ulokwanira watunthu, okay? China mwazi umenewu umayikidwa pa guwa, right? la zofukiza. Wansembe yuyu amafunika tuno ndiye amene anthu akachimwa amafunika atenge zofukiza ikibe yani pa guwa la zofukiza zikugwera, meaning to say tuno iyeyo ngati wachimwa ansembeyo ndoti mapemphero ake zopembeza zake sizikafika pamaso pa Mulungu. So akuyika mwazi pa guwa la zofukiza sinza tuno akuchita chotetezera moyo wake kapena utumiki wake. Kenako amazabwera kunja kukayikaso mwazi pa guwa la nsembe sinza tuno tsopano akutetezera kuti iye akapereka nsembe zizikhazo landiridwanso pamaso pa Mulungu. So akandi koyamba kamene khosa kamene mwazi wa nkhosa umalowa kamene mwazi wa chinyama umalowa achipereka chopatulika, zimamira kuti akuchita chotetezera kuti iyeyo utumiki wake uzikhala ulandiridwabe pamaso pa Mulungu. Sizothandiza kuti nditi pamene wachita chinthu ichi nditi machimo ake nditi ali chipinda chitani chopatulika kapena machimo ake apangidwa transferred. No, actually ukawerenga Bible sizokamba kuti machimo ake ali transferred anyhow. Ayi, okay? Panali kachiwiri kamenenso mwazi umafunika lo chipinda chopatulika, apa ndi pamene khamu lonse latani lachimwa. So mutowerenga pa Luka chapter 4 verse 13 mpaka 21 ariya Leviticus 4 verse 13. yeah. Ndipo khamu lonse la Israeli likalakwa osati dala, ndipo chikabisika chinthuchi pamaso pa msonkhano, lichita china cha zinthu zili zonse aziletsa Yehova ndi kupalamula. 14. Kukadziwika kuchimwa adachimwapo, pamenepo msonkhano udzabwera nayo ng'ombe yamphongo ikhale nsembe ya uchimo, ndipo udze nayo ndi khomo la chihema chokomanako. 15. Ndipo akulu akhamuyo ayike manja awo pamutu pa ng'ombeyo pamaso pa Yehova, nayiphe ng'ombeyo pamaso pa Yehova. 16. Ndipo wansembe wodzozedwayo adze nawo mwazi wina wa ng'ombeyo ku chihema chokomanako. Verse 17. Naviyike chala chache mwazi wa nsembeyo, nauwaze kasanu ndi kawiri pamaso pa Yehova, chakuno cha nsalu yotchinga. 18. Nayike mwazi wina pa nyanga ya guwa lansembe lokhalapo pamaso pa Yehova, lokhala mchihema chokumanako. Nathire mwazi wonse pa tsinde pa guwa lansembe
lopsereza lokhala pa khomo la chihema chokumanapo. Verse 19. Ndipo achotse mafuta ace onse nawatenthe pa guwa lansembe. Verse 20. Atero nayo ng'ombeyo monga omwe anachitira ng'ombe ya nsembe yanuyo. Ndipo wansembe awachitire owatetezera, ndipo adzakhululukidwa. 21. Ndipo atulutse ng'ombeyo kunja kwa chigoni ndi kuyitentha monga anatenthera ng'ombe yoyamba ija. Ndiyo nsembe yauchimo ya kwa msonkhano. So anthu ansonkhana akachimwa onse ndipo anthu zazindikira makosana achimwa gulu lonse. Atsogoleri amene amafunika atenge nyama imeneyi ayipempherere ndipo nyama itani iphedwe, right? So nyama yaphedwa chichitika nchani chosadera? Mwazi wake akulowa nawo chipinda chotani, right? Mwazi wake akulowa. Komano mafuna pa verse 20, okay? Tikaona pa verse verse 17. Amafunika atenge mwazi wake auwaze kangati ka 7 panya pa chinchalo chimenechi chinsalu. Kenako atengenso mwaziwo awikeso panyani pa nyanga. Kenako amafunika atuluke ndikukayika mwaziwo ndikukauthiraso panyani ngati kuti akamba za pasi pa guwa lachani la nsembe, okay? Kuti ziteno. Koma verse 20 pamene pali nkhani, okay? Tatu mungangoterengere pa verse 20 pokhapa. Mungolenga pa verse 20 pokhapa mafuna amene auliyani. Verse 20. Atero nayo ng'ombeyo monga omwe anachitira ng'ombe ya nsembe yauchimo. Ndipo wansembe awachitire chowatetezera. Ndipo adzakhululukidwa. Yani wafuna ameneyo ndipo adzakhululukidwa. Sizikuthandiza nawo kuti mumwaziwo ndoti machimo awo asukira mumwaziwo ndoti machimo amene awazidwa amene ndoti basi ndoti machimo awo yoka anthu apita kuti muchimatero. I think that is something chimene chinamupangira assume, okay? Mwazi umene ukukhesera amenepo sukunyamula machimo a anthu ayi, okay? Anthu aja akupempherera payani pa ng'ombe. Ng'ombe ikufa malo mwa anthu aja chifukwa tchimo imene akupesa ya imfa, tchimo limene muyesa imfa. So pamene akupemphera chinthu chicha chinyama chija chikafa malo mwa anthu aja ndikuti zimayimira kuti pali transfer, okay? Pali transfer nena kuti malo moti anthu aja akhalekana ndi Mulungu, malo moti anthu aja afa ya tchimo lawo chikukhala choyelekana ndi Mulungu yani chinyama chicha chimene chikufa ndi yani chinyama chicha. So moyo wa chinyama chicha ukawazira kuti mukachisi akaona bwinobwino akukawaza pachani pachotchinga. Chifukwa chokuti chani chotchinga ndi imene chimalekesera malo opatulika ndotani opatulika Mulungu chipinda chani chipatulika. So akuwaza mwazi uja pa chinsalu chinsalu chimene chimemera Yesu Khristu, right? So utunthu wonse wa utumiki wa Yesu Khristu. So anthu aja ndetete chimene akupanga kuwaza mwazi pa nsalu paja ka 7 completeness kuti anthu aja ndithudi ali okhululukidwa. Akutenganso mwazi uja kuwazaso yani pa guwa la nsembe. Sizonena kuti ndithu mapemphero anthuwa akamemphera azikhala bofika pamaso pa Mulungu. Akubweranso kunja kuja akathira mwazi wake pasi pa guwa la nsembe. So nsembe zonse zimene anthu angapereke pamakhala nsembe zosiyanasiyana, pamakhala nsembe za zothokoza, nsembe zotani, right? Ndetino anthu aja nsembe zazikhala zovomeka pamaso pa Mulungu. Tisalo kachisi amayimira kuti Mulungu ali pakati pa ndani pa anthuwa. So ati zimene zikachitika anthu aja akhululukidwa. Sakunena kuti machimo anthu aja ndoti asungidwa amene mujamo, no.
kodi mulungu akakhululuka ati tchimo la malirano tikawerenga baibulo lomwelo even chipangano chakale akakhululuka anthu ati machimo awo ayika pasi pachani pa nyanja akakhululuka ndeti ndani ati mungati mawa ndi kumazulo kumalekana inenso ndakuyesa inu ndi machimo anu. So system imene mulungu anapasa azipesa kukhululukira ndi imeneyi. Titsana ndeti machimo amasungira pena pake imene muno and this is machitika daily. Okay, komano machimo a munthu okuti ni mtsogoleri wachimwa amatani, munthu wachimwa amatani. Okay, apa pamene tufuna visisi fateno taphunzitsidwa kwa nthawi yatali kuti no munthu akangochimwa ndeti mwazako mawa zidadya mukachisi mmene sizimachitika yayi. Leviticus 4:22-26 ali yasi mtsogoleri akachimwa amatani. Verse 22. Akachimwa mkulu osati dala zili zonse aziletsa Yehova Mulungu wace nabalamula. 23. Akamudziwitsa kuchimwa kwake adachimwako, azidza nacho chopereka chache ndicho tonde wopanda chilema, nayike dzanja lace pamutu pa mbuziyo, nayiphe pamalo pophera nsembe yopsereza pamaso pa Yehova, ndipo nsembe ndiyo nsembe ya uchimo. 25. Ndipo wansembe atenge mwazi wa nsembe ya uchimo ndi chala chace, nawuyike pa nyanga ya guwa la nsembe yopsereza, ndi kuthira mwazi wace pa tsinde pa guwa la nsembe yopsereza. 26. Ndipo atenthe mafuta ace onse pa guwa la nsembe, monga mafuta a nsembe yoyamika. Ndipo wansembe amuchitire chomutetezera, ndipo adzakhululukidwa. Mukuona pamenepa munthu akachimwa mtsogoleri right, mwazi wake so panayi maguwa awiri, panayi guwa la zofukiza limakhala ngati guwa la nsembe ndi imene akuyamba apa. Okay, so munthu wachimwa mwazi wake akupaka chani pa nyanga la guwa la nsembe, mwazi wina akupaka akuthira pasi pa guwa la nsembe basi. Mwazi sukulawa chani chipinda, sukulawa mkati. Okay, so obviously azisukula atha machimwa daily right, zimene zindeti amachitika daily right, koma mwazi sukulawa kuti mkati. Okay, mangofuna ngosindika mepa. So koma chachikulu choti munthu atada wakhululukidwa ndoti palibe mbiriso imene yasungidwa afterwards. No, mbiri sinasungidwa fatino tikamba kuona kuti no mbiri ya anthu ayikusungira apapa ndoti so ife tikalapa pedangana ndi munthu kuti mbiri yathu ikusungidwa kumwamba. No, even forgiveness kukhulira machimo chipangano chakale mungati wakhuluka atulozazatani zapita palibepo transfer of record apapa. No. Okay, so tipitirize. Kodi munthu amba akachimwa zimatani? Leviticus 4:27-35 munthu amba akachimwa zimakhala motani? Verse 27. Ndipo akachimwa wina wa anthu a mdziko osati dala pachina cha zinthu zili zonse aziletsa Yehova nabalamula, akamudziwitsa kuchimwa kwace adachimwapo, azidza nacho chopereka cha mbuzi yayikazi yopanda chilema chifukwa cha kuchimwa kwace adachita. 27. Ayike dzanja lace pamutu pa nsembe ya uchimo, nayiphe nsembe ya uchimo pamalo pa nsembe yopsereza. 30. Ndipo wansembe atengeko mwazi ndi chala chace, nawuyike pa nyanga ya guwa la nsembe yopsereza, ndi kuthira mwazi wace wonse pa tsinde la guwa la nsembe. Verse 31. Nachose mafuta onse monga omwe achotsera mafuta pa nsembe yoyamika. Ndipo wansembeyo awatenthe pa guwa la nsembe ukhale fungo lokoma kwa Yehova,
ndi wansembe amuchitire chomutetezera ndipo adzakhululukidwa. Verse 32. Ndipo akadza nayo nkhosa ndiyo chopereka chake, ikhale nsembe yauchimo. Azidza nayo yayikazi yopanda chilema. 33. Nayike dzanja lake pamutu wa nsembe yauchimo ndi kuyipha ikhale nsembe yauchimo pamalo pophera nsembe yopsereza. 34. Ndipo wansembe atenge kumwazi wa nsembe yauchimo ndi chala chake, nawuyike pa nyanga ya guwa la nsembe yopsereza ndi kuthira mwazi wace wonse pa tsinde la guwa la nsembe. 35. Nawachotsa mafuta onse monga umo achotsera mafuta a nkhosa ya nsembe yoyamika. Ndipo wansembe atenthe awa pa guwa la nsembe monga umo achitira nsembe zamoto za Yehova. Ndipo wansembe amuchitire chomutetezera pa kuchimwa kwace adakuchimwira, ndipo adzakhululukidwa. Mawu akulu akuti ndipo adzakhululukidwa. Funso ndi lakuti kodi Mulungu akakhululuka amasunganso mbiri? Yankho taoneka kuti ndi ayi. So tikaona apapa munthu amene wachimwa wamba mwazi wake umayikidwa pa nyanga za guwa la nsembe, mwazi wina umaponyedwa pansi, munthu adani wakhululukidwa, pebenso mbiri ina imene ikusungidwa. Okay, so silinganene kuti yayi machimo amasungidwa mu chihema. No. No. Munthu akakhululukidwa zatha. So that doctrine that no yayi anthu osaka machimo kwamba nthada machimo amapita anthu olungama akakhululukidwa machimo amalembedwa nawo kumwamba. That is not if you look at it critically somehow ndoti tiwonjezera pa zimene Bible ikunena. Anyways, Mr. Ese uyankhula. Okay, ndimafuna ningofunsa kuti ndimvetsetse kuti kuko kuthidwa kapena kuponyedwa kwa mwazi wina pansi pa guwa la nsembe zimene zimatanthauza kuti ndekuti machimo akuthira pompo. What does it really mean? Okay, tikazamvesesa ku type anati type tikaona muno bwino guwa la nsembe limayimira Calvary, guwa la nsembe likuyimira nsembe ya Yesu Khristu. Okay, tikaona muno bwino guwa la zofukiza likuyimira utumiki wake wa Yesu Khristu makamaka pemphero. So guwa la nsembe likuyimira amene Yesu anafa. So tikaona mwazi kuthira amene papa nsembe imene inayoyenera pamaso pa Mulungu ndi Yesu Khristu, nkhosa imene inatani inafa, right? And mwazi wake umene uli moyo wake ukupatsidwa kwa ndani? Kwa inuyo ndi ineyo. Nikwana amene atino mutenge mtanda wanga munditani mundisati, right? So munthu amene atenga mtanda wake nthaya iyi munthu akanyamula mtanda mwazi munthu amene akaphedwa. So inuyo ndi ineyo tikabadwanso mwatsopano ndoti tafa ku uchimo. Pamene tafa tikuukanso ku chilungamo, tikulandira moyo wake. So mwazi umene uli apapa tikalandira mwazi wake Yesu Khristu nditi wani talandira chikhululukiro cha machimo 1. 2 ndikuti machimo athu sarani afafanizidwa. Ziyamakamba Paulo kuti mulape mukalapa mukhulupirira ndipo machimo anatani afafanizidwa ndipo mulandira nyengo za kusisimusa Mzimu Woyera. So zikutanthauza kuti akati ndipo munthu azakhulupirira ndi completeness ya process yonse ndakambayo. 1 kulandirika pamaso pa Mulungu, 2 kukhululukira machimo, 3 machimo ofafanizidwa. I hope ndayankha pamenepo. Yeah, azamveza. Okay, akukosa. All right, so tikupitiriza. Now kodi tsiku la chitetezero. Okay, ngati tikaona mene Bible ikunena munthu akhululukidwa pebenso mbiri semene masalira. Kodi tsiku la chitetezero, what was the main issue? Okay,
last time tinaona kuti no why tikamakamba za tsiku la chitetezero, it is something that is to happen. Tikaona Pasca anaukanikisidwa pamene anafa sembe panali mapando 7 amene akuyimirira complete sales mikose wa Yesu Kristu. Phwando lamba nayi Passover, Pasca imene ikuyimirira Yesu Kristu watifera ife. Phwando losatira lamene linali lankati wopanda chitupisi imene Yesu analibe tchimo, ndipo Yesu sanachimwa angakhale pa mtanda, ndipo Yesu atafa sanaone kuchivundi, anaukitsidwa. Phwando lina lomwe masatira amene panali lazoyamba kucha. Yesu ndi woyamba kucha wa mtundu wathu, he is the first of our kind. Ndipo atakwera kumwamba anaukanso pamodzi, atapita ndi aja mandawo anaseguka Yesu atamwalira pa mtanda. China panali phwando limene 50 days after Passover, phwando limene linali la Pentecost, phwando limene lili kuyimira kupasidwa kwa Mzimu Woyera. Bread amafunika ayikide yeast ndipo apangide wave before the priest, zimene zikuyenera kuti bread amene Yesu Kristu nkalamoyo amafunika agre yeast, osati tchimo komana amafunika atani achuluke, zimene zinachita pa Pentecost. Mwa Yesu Kristu unakhale mwa yekha koma kukhala mwa ife tonse. Ndipo palino phwando lina ndipo pamadusa miyezi ingapo pamazakhala maphwando akumapeto kwa chaka, mwezi wachina pa 7 sorry. Phwando lina lofunika amene ali phwando layani laomba malipenga, limene tikaona muno bwino tikamazafika chimbuso ndikufunika lidzachitike, especially as we are heading towards the end of time. Kuti Mulungu afuna zachite chapadera kwa anthu ake, ndikupasanso mphamvu kuti amalizitse ntchitoyi, ndipo kuzakhala kulalika kumaliza kwa dziko lapansi. Uthenga uzalira dziko lapansi ndilo chimaliziro chizafika kuomba malipenga. Phwando losati amene pamatchedano tsiku la chitetezero. Okay, tsiku la chitetezero limene tikuliona apa Chimbuso chapter 7 verse 3. Chimbuso 7 verse 3 kwakhala mthandizo kuti anthu azasindikizidwa pa mphumi. Tikaona ndinu ngati tabata maso pa anthu alandira mzimu wake, ndipo ndife osindikizidwa. Efeso 1 verse is it 13 ndi 3 imakamba tino malandira chizindikiro cha Mzimu Woyera. Efeso 4 verse 30 chizindikiro cha Mzimu Woyera. Okay, so chizindikiro cha Mzimu Woyera ndi chizindikiro cha Mulungu. Mukabana soswano malandira mzimu wake. Akulena akamakana iya Mzimu Woyera si chizindikiro zake amwene. Aroma 8 verse 9 chilo kamba bwino kunena kuti ngati mulibe mzimu wa Mulungu si ndinu wake. Basi simple. Okay, so tsiku la chitetezero kwamba tuno chizindikiro cha Mulungu chili pa mphumi. Ziphwando zoti yani ndiyoti pa tsiku la chitetezero tikuona tuno Yesu Kristu ananyosa tchimo, anakonza umunthu umene unalibe tchimo. So ino mukabanaso masopano mumabadaso mwa mzimu, mumasindikizidwa mu mzimu, ndinu wake a Mulungu. Mu mzimu wanu ndinu angwiro, mu mzimu wanu katikati mwa moyo wanu ndinu olandirika maso a Mulungu, right? Komano timakula timawerenga mwa Mulungu timakhulupirira koma mapeza kuti timawiriraso mbuyo ndi kuchimwa muti kulakwisa muti koma mu mzimu ndife banja angwiro, right? Tili mozenebe. So pa tsiku la chitetezero ife tikuzasindikizidwa pati Okay, so chikuchitika pambira since Pentecost tikubadaso mwajani mwa mzimu. Koma pa tsiku la chitetezero Mulungu akupanga kuti even angakhale malingaliro athu tikhale kuti silingachimweso. Atonement ndikubweza zonse pamodzi. So chinthu chimene ndi chimene sitachitike mpaka lero. So tsiku la chitetezero lili tsogolo. Mulungu afunika azakhale ali ndi anthu amene sangachimwe. Chifukwa chani? Chifukwa chakuti chimene chili ndi chimene chikuzapanga vindicate kapena chikuzaonesa ufumu wa Mulungu mapanga chani. Ndikona chikufunika chichitike. Just as Calvary inali Pasika and chinayi chofunikira kwambiri kuti no Yesu Kristu agonjetse tchimo pa mtanda, Pasika ndipo afe, Pasika zinazofunikira. Komabe Pentecost inayo yofunika kwambiri chifukwa chokuti moyo wogonjetsa tchimo ndi imfa amafunika ubwere kwa ndani? Kwa ife. Mukuona pamene komabe tsiku la chitetezero ndofunikira kwambiri chifukwa chokuti ndi tsiku limene lizapangitsa ufumu wa Mulungu ukaonekere mapaderadera. Chifukwa tino tikazakhala tino tasindikizidwa apa ndeti silingachimweso, ndeti tizakhala tikuoneseratu ku dziko lonse lapansi chimene ufumu wa Mulungu mapanga. Okay, so tikamana Leviticus 16 sikukamba za mabuku yayi, sikukamba zokuti machimo anthu akhala kuzazamukaje sine Mulungu akuti basi
sesani kachisi no. Tikuona na kuti no ndi nthawi imene wansembe amalowa chinthu chopalikisisa ndi mwazi osati kuti akachose malekodi a anthu amachimo no. Komano imakhala kuti no akukatseka gap kapena kulekana kumene kunapangidwa ndi tchimo, right? Mafuna neno ndi ya ino ndidenda padasi maso pano tikuyenda mu mzimu ndi choonadi, koma pamakhalabe gap imene imachitika as a result of sin. Ife tino mbiri ya tchimo ili pati ilipompobe, so nthawi zoti timatha kufoka, nthawi zoti timatha kubwerera mbuyo chani, so kagapu kamene kamati pangisa kuti no nthawi zina tizikhalabe kuti no tili ndi kachikayikobe tinozinepe tili ndi kachikayikobe, komano gapu imene izakhalira rana yachosera. So ndakuona mbenecho ndikupasa chance. So sevenfold sprinkling uthandiza kuti no pazakhala ndithu kuyanjana kotheratu pakati pa anthu a Mulungu ndi nani ndi ifeyo. So tikaona Efeso 1:9-10 ambakamba zopani ya Mulungu kubwezeresa zonse pamodzi kumwamba ndi yani dziko lapansi. So tikamaona tsiku la chitetezero ndi tsiku limene likulodzera pamene kumwamba ndi dziko lapansi zakhaladi pamodzi. Ifeyo yonena kuti Yesu popemphera anapempha no Ambuye ufumu wanu udze monga kumwamba chonse chani pa dziko lapansi. Tikamaona ufumu wa Mulungu kumwamba palibe amene amachimwa, ifati onse palibepo tchimo limene linabwerako, onse ali osonyeza mzimu wake. Kumene tikamaona ife pa dziko lapansi tinozati ndife a Khristu, yes ife bado siwasopano, yes koma nthawi zina zetu tafoka talakwisa tapangayana etc right. Kumene tsiku la chitetezero zakhala no ufumu kumwamba onse ndi wangwiro 100%, and even ife pa dziko lapansi pano zakhala no panopa ndife angwiro mu mzimu, yes koma sizakhala angwiro muchani malingaliro kuti no tithakuoneseratu 100% imene ufuma Mulungu mapanga. Yes mbenesho ndifunso ndifunso chifukwa kuzuwa lili ndikukoma kwambiri ndipo kupangisa chidwi kwambiri chifukwa zambiri zomwe tinaphunzitsidwa pomwe tinaliko it was like traditional, sindi zomwe zili m'Bible. Then nali ndi chidwi kuonesesa mavesi mukupereka ndi kuwamvesesa ndi zomwe taphunzitsidwa zikuonetsadi kuti m'Bible mulibe. Most especially pa nkhani yomwe madusako ngakhale madusa kale yokhuzana kusungidwa kwa machimo mukachisi. Ndi mafuna pamene popo kuti mpange clear kwambiri ndipesese before ti like ku Adventism omwe tinaliko timaphunzitsidwa kuti machimo aja amasungidwa pa chisalu, akasungidwa pa chisalu paja machimo aja pa tsiku la chitetezero amapasidwa kwa mbuzi ya azezere. So apapa ndi mapeso omwe tawerenga zikutionesera kuti chimo kapena machimo samasungidwaso mkachisi. So apapa tafotokoza so pamene papo pakhalekeleni ndipesese kwambiri chifukwa Adventism amayipanga apply kuti akhalenso mwapedwa nthawi machimo athu onse azatengedwa azayikidwa pa Satana ngati mbuzi azezere. Ndi pamene kuti afotokoza ndipo okay ndifikapo kumeneko. Chiona chimodzi imene taona nchinena kuti kumwamba kulibeko zipinda ziwiri, kumwamba kulibeso chani kulibeso chinsalu chotchinga. Taona kale zimenezo kumwamba kulibeko chinsalu chotchinga. Andi china chimene taona nchinena kuti mwazi ukawazira mukaje sisi tinoza kuti machimo anthu apepa pa iwo kena akapitano kaje snow. Tinaona kuti no mwazi uja kamawazira umathandiza kuti munthu uja warani wa khulupirira 100%. And tikaona kuti akamati kukhulupirira ndi mbiri yake yani palibeponso, there was no issue of transfer. Taona kuti no muchipangano chakale tikamaona mwazi uja iwe ufunika wachimwa iweyo. Kuchipangano chakale zimakhala ngati no pamene wachimwa wina akafunika akuphe ndi Mulungu amene akukupha, zimakhala ngati ndiyonje kuti ndi kuti Mulungu asakuphe mafunika ukapereke nkhosa ija ndi nkhosa jaifa malo mwa iweyo. Okay, koma tikaona in the reality tikuona no si Mulungu amene akutipha, tchimo ndi limene likutipha, tchimo limene imabwesa kulengana kwa ife ndi Mulungu, and tchimo ija ndi loopsa libweza imfa. So tikaona in the reality ndi Yesu Khristu amene anagonyesa tchimo ndi imfa pachani pa mtanda, anagonyesa tchimo pa mtanda ndipo anakugonyesa yani gonyesa imfa. Ndipo tikaona no muchipangano chakale zimene sizimaonekera, china chimene sichimaonekera chimene chionena kuti no
yes ife Yesu akutipasa ife yani moyo wake wangwiro kuchipangano chakale sizimaoneka kuti no mwazi uja ukawazida pa munthu wochimwa no mwazi uja malo wake mukawazida muchani mukachisi mukuonanepe. So tikawerenga bwinobwino mu Bible kachisi amamira chani, kachisi amamira zinthu zingapo. Kachisi 1 amamira ndani, amamira munthu. Kachisi 2 amamira anthu ake, mpingo ake ndi kachisi. Kachisi 3 kuyimira malo amene Yesu Khristu akutumikira inu ndina ndine. Okay, so tikaona bwinobwino akati wakhululukidwa amakhala no record palibeponso. There is no such thing. Idea yokuti no ineyo ndachimwa ndeni kupemphera nkhosa ichi ndeti no machimo anga akutengedwa record ya machimoyo ikupita no pajana pa nkhosa ija nkhosa ija ngati ine ndachita chigololo ndeti nkhosa ija ili ndi chigololo ichi ndeti akayipha nkhosa ija ndeti mwa chigololo ija chikuchoka mu nkhosa ija chikulowa mu mwazi uja ndeti ndikakawaza mwazi uja pa chisawe ndeti no chigololo ija chikusalira pachani pansalo. No, that's not what it is. Okay, tikavesesa Yesu anafera tchimo la dziko lapansi, anafera tchimo la dziko lapansi. Tsono chani tchimo ndi chani? Kulekana pakati pa ine ndi Mulungu. Yesu anachosa kulekanako. Ndikhupira zimveka pamenepe. So chimene chimachitika muchifanizo zinalizo zazing'ono kwambiri sizidatha kuyimira china chilichonse chimene chimachitika, right? So tiona kuti no machimo a anthu eti iweyo ukachimwa mbenecho azi munthu wamba machimo ako amakhala akhululukidwiratu palibenso record imene ikuchitika. Anditaona kuti no zomatena kuti no machimo anthu dera amakalo a chipinda chopatulika zimene zinzaboza. Tiona kuti Bible 0 mulibiretu munthu wamba akachimwa kapena sogolera wamba akachimwa nsembe yake ikaphedwa mwazi ako umapakidwa pachani panyanga ndipo mwazi ako umangonyedwa pachani basi ndi kawiri kokha mwazi umalowa chipinda chopatulika. Gulu lonse likachimwa 1 kapenanso 2 wansembe akadani akachimwa ndiyoti ansembe akuyimirira anthuwo iyeyo ngati wachimwa chifukwa akubwira anthu ndiyoti makhati gulu lonse adani lachimwa. Simene why is it mwazi ukolowa chipinda chopatulika zimene zimayimira kunena kuti ngati anthu aja achimwa ndiyotino nsembe zawo sizingavomerezeke pamaso pa Mulungu, mapembedzedwe awo sangavomereze pamaso pa Mulungu. Kuna mwazi umakawazida muti mmene mujamo sizatino completeness ya offering ikuwayenerezanso anthu aja kuti akapezedwa ndani pamaso pa Mulungu. That's why mwazi umawazida amene kujako osatotino pachitika chitransfer chinechi chamachimo choka kwa anthu kupita nchimo chokatika mmenecho. I do not know ngati wamvesa zimene ndafotokoza apa so far ndisanayankhe funso la Azazeli zamveka zimene ndafotokoza. Mbenesh? Okay, good. Now, zaveka kwambiri zikuveka ndeti zikupeleka sense kwambiri. Okay, right. Ndeti bitirire ndifika kwa Azazeliko ndiyankha. Okay, so tikaona Yesu pa mtanda zimene zimayimira kuti no kavale watani wakwambisa. So tikamona pa kavale Yesu ngati mwana wa nkhosa. Okay, Christ anasanduka tchimo malo mwa ifeyo ndipo inali nsembe yakamuzi yotheratu yoyenerera. Okay, tikaona Yohane 19 verse 30 even pa 1:25 verse 7 zimatuza ife natu no Yesu ali pa mtanda chenekera chani inaiso nthaya chani ya Pasika ndipo chisalo chinang'ambidwa nkhosa inathawa etc. Right, so Yesu anaphedwa exactly nthawi imene Pasika amafunika nani aphede. 1:25 verse 7 no Yesu ndiye Pasika wa ife. Andi tikaona kuzera mwa Yesu Khristu ndife oyanja adakothera ndi ndani ndi Mulungu. Ife ndife olandiridwa ndipo mzimu wake ukhala ndani mwa ife. Kumaona tiziona no Calvary sanali mathero achonse yayi koma inali foundation. Tikamakamba za tchimo 100% tchimo inathera pachani pa mtanda, mphamvu yake inathera pa mtanda. Komano experience pafunika inaso imene utumiki wake wa Yesu Khristu kufunika nani uchite malo mwa ife paisa tsiku lachani lachitetezero imene ikuthandiza nalo anthu ake a Mulungu afunika akhala angwiro 100%. Okay, so tsiku lachitetezero likudusa kukhululuka kwa machimo komano likuyimirira kuchosa mphamvu ya tchimo pakati pa anthu. Ndifotokoza sonse Calvary
ikuyimirira kukhululukidwa kwa machimo, kuyanjanitsidwa pakati pa ife ndi Mulungu. Kavale ameneyo. Komane tsiku la chitetezero likutanthauza kuchotsa mphamvu ya chimo miyoyo ya anthu ake. Ineyo ndi ineyo ngakhale tili anthu okhululukidwa, tili anthu oyanjana ndi Mulungu 100%, timapeza timatani mphamvu ya chimo timapeza nthawi zina imatha kugwira ntchito pa moyo wathu. Osati ife sindife anthu obadwa somasomano, no. Koma chifukwa teno ngakhale tili anthu obadwa somasomano, malingaliro athu, mbiri zathu zakale zili muti zili mumodzi ndi timazipanga access, right? So tsiku la chitetezero ndikuchotsa mphamvu ya chimo moyo mwa ineyo ndi ineyo. Mukuona pamenepa? So mu tsiku limene lili in the antitype zikutanthauza nawo kuti sizoti ndife anthu olungamisidwa pamaso pa Mulungu pokha, komanso ndife anthu osindikizidwa pachani pa mphumi pathu. So nzatino pa tsiku la chitetezero izakhala nthawi imene tchimo sizachitikanso angakhale muti muchikumbumtima chathu, mu mbiri yathu, angakhale kulikhumba silidzalifuna olo. Okay? Tawerenga Leviticus 16 verse 30. Ndiwerenga Leviticus 16 verse 30 chonde. Amene ali Bible tawerenga Leviticus 16 verse 30. Amene mu Bible I must. Yes, Bible ina. Tawerenga Leviticus 16 30. Uh, 16:30. Okay, verse number 30. Akuti popeza tsikuli azachitira inu chotetezera kukuyeretsani, azakuyeretsani kukuchotserani zoyipa zanu zonse pamaso pa Yehova. Yeah. So tsiku limene linali tsiku loti anthu akhale otani oyera. Tsiku limene amafunika akhale anthu oyera, wachotsa zoyera kwayereseratu. So tikamana tsiku la chitetezero kumapita nthawi, anthu a Mulungu kudzera mu Kavale ndi anthu olungamisidwa pamaso pa Mulungu. Kupeza tino memory is still there. Okay? So ndi tsiku limene sipazakhalanso china chilichonse. Fani nthawi zambiri kupeza tino nthawi zina kupeza mwini ine wiki sinaende bwino nonada basi ndipo nkhalira mwina busy ndi zinthu za dziko, mwina mongonera mpira kaya chani, muona bodi lero sina nanguzuka basi ukhala pafuna mongonera za mpira, nanguzuka mongonera za ndale basi, pempheso ndi khali na yake, right? Nthawi zina mmatha kuganiza yonse. Why? Malingaliro athu. So tsiku la chitetezero ndi nthawi imene tikaona Chapter 7 verse 3 to 5. 4 imakamba tino anati kwa umusaipe nyanja ndi mtunda kufikira titasindikiza akapolo ake pachani pa mphumi. Imene tsiku la chitetezero. So zatino chimene chili mu mzimu wanga chizakhala 100% reflected muyani malingaliro anga. Pamenepo ufumu wa Mulungu zarani uzawala. So sizikamba za mabuku ayi, komano ndi ufumu wa Mulungu mu utunthu wake wonse monga ngati mene sitinaonerepo. So pamene papa kumwamba khalidwe la kumwamba lizaonekeratu 100% mwa ineyo ndi ineyo. Okay? Now ndifuna ndiyankhe funso lanu. Azaziri, kodi azaziri zakhala bwanji? Sizikutanthauza nako kuno ndikuyeresera kundeti Satana alipo gawo ayi, koma nkhani ndino azaziri amatengedwa kupita kuchipululu. Tanthauza tino blame yonse ya tchimo kuti anayambisa ni ndani zapita pandani pa amene anayambisa tchimo, amene anayambisa ufumu olekana na Mulungu ndi Lucifer, amene anayesa Adamu ndi Hawa ndi Lucifer, right? Okay? So blame ya tchimo, blame ya vuto limene labwera pa dziko lapansi lizapita kwenda kwa Lucifer. Okay? So day of atonement ikuzaoneseratu kunena kuti no anthu a Mulungu achana ndi ndani ndi Mulungu wanu.
komanso 2 patino tikamakamba za chipulumutso chathu ife timangona chipulumutso chathu komano tikaona bwino nkhani yayikulu ndi ya maufumu. Nkhani yayikulu ndi kuti ufumu wa Mulungu unapangidwa challenge kuti sungapange anthu angwiro. Nkhani yayikulu ndi imeneyo. Komano mu chinthu chimene chichionesera ufumu wa Mulungu versus ufumu wa Satana padabwanso nkhani yachani yachipulumutso. So day of atonement ikuzankha mafunso awiriwa. 1, day of atonement ikukaoneseratu 100% no anthu a Mulungu anjana naye, anthu a Mulungu sanga sangakhale malingaliro. So akuzaoneseratu 100% ufumu wa Mulungu mapanga chani. 1 imeneyo. 2, paja Lucifer anapanga challenge ufumu wa Mulungu. So day of atonement ichina imene ikuzapanga ndionena kuti no ikuzamupangisa Satana aonekeretu kuti he is the one to blame. Okay, so pa mapeto pene pa day of atonement ikamapita kwa mapeto siku achitetezo mapita kwa mapeto mbuzi imatengedwa ndikwamonyera kuti kunja. Sizikuthanda zatani machimo a anthu osowera mtima analembedwa pena pake ndi machimo amene akugwira pa Satana. No, zikungoyimira nati no blame ya amene anambisa tchimo ni ndani izapita pa iyeyo. Okay, so monga ngati nkhosa ina imanyamudwa kwira kunja eri chimozimoziso kampu ya Mulungu ilipiwa, kampu ya anthu a Mulungu ilipiwa, Satana azayiponyedwaso kunja kuti iyeyo should bear blame ya kuyambisa tchimo. Pamenepo ndi pamene pakuzaoneserera pa tsiku lachitetezero kupambana kwa ufumu wa Mulungu. Pa mtanda chisomo cha Mulungu chinaonekeredwa. Okay, tikamazaona atonement ndikuanganyisidwe. So pa mtanda chisomo cha Mulungu chinaonesedwa, chipulumutso chinamalizidwa pa mtanda, koma zimene zisanayankhidwe ndi ufumu wake. Okay, pa tsiku lachitetezero ufumu wa Mulungu uzaonekera, anthu a Mulungu azayima osindikizira pa mphumi. Senza tino alibe tchimo, china sipazakhaso tchimo mwa iwo. Sitikukamba zambiri yayi marecord kumamba koma tukamba tena anthu a Mulungu sazakhala tino mbiri yawo simuzakhala tchimo, zakhaso ndi kukhumba tchimo. Satana azaoneseratu kothera kuti iyeyo ndi amene anayambisa chani kutola tchimo. Ande tikamaona chomalizira chimene chachitika Mvumbulutso 11:15 kuno mafumu a dziko lino amba kukhala mafumu a Mulungu athu ndi ambuye wathu. Izo zimene zachitika pa tsiku lachani lachitetezo. And that's why tikuona pa chapter 20:1-4 kuti noti njokacho chinamangidwa eri ndikuponyera pachani kupompo. So zatino Satana azakhala kuti wamangidwa, usati kuti wamangidwa physically, kumano kuti no anthu a Mulungu atengedwa kuti kumwamba anthu osochimwa atani afa pamene sakubwera. Pamenepo Satana azakhazikitsidwa pa dziko lapansi pano kuti alandire blame ya tchimo for 1000 years. Azakhala panopa ngati azazira pamene kuti amapezedwa ku chipulumutso. So tikamaona day of atonement sikukamba za marekodi kapena mabuku koma kuyanjanisidwa. Mulungu azakhala ali 100% wayanjanisana ndi anthu ake, osati mu mzimu wokha komanso muya malengelero anthu ake sanga chimwe kapena kubwerera mbuyo. Ufumu wake uzakhala tino wa ulungamisira komanso ndipo ufumu wake waoneseratu poyera. Okay, so tikamakamba za chiweruzo cha kufufuza tafotokoza anthu tikukamba za maufumu awiri. Okay, of course na amali Babuloni amidi ndi Aperezi a Greece, komano mapeto kwenikweni kuli maufumu awiri amene akufufuzidwa. Kuti ndi ufumu uti, kuti ufumu wa Chiroma kapena ufumu wa Khristu umene upasidwa ya kuonesa chiyero. Andizioneseratu kotheratu pa tsiku lachitetezo ndi ufumu wa Yesu Khristu yekha umene wabwera ya chiyero. Ndipo chirombo chizamuchita ku moto, ndipo Satana amene ali asazere azamuchita blame for the sin problem. Kuti niye ufumu wake sungabwese ya chiyero koma tchimo lokha. Izo ndizosatira za yani, izo ndizosatira za yani za chiweruzo chimene chikuchitika. Chiweruzo cha maufumu osati kuti ufumu dada koma ndi ufumu umene ukwanisa chiyero. Komano tsiku lachitetezo ndi tsiku limene likuthandizira ufumu wa Mulungu mu chiweruzo. Fane tsiku lachitetezo likazati ladza, anthu a Mulungu azakhala angwiro m'malingalironso, ndipo pamenepo
azaoneseratu kuti ufumu wa Mulungu ndi okhawo, so sikachitetezo kuthandizira chiweruzo chimene chikufufuza maufumu. Right? Okay. Now, ndikufuna muti werengere mavesi awiriwa amene amavesera ntchitonso imaona timulakwika. Mlaliki 12 verse 14, ayino kumuti werengera, Mlaliki 12 verse 14, ndi Chivumbulutso 20 verse 12, ati yani. Mlaliki 12 verse 14, kuti Mulungu adzanena mlandu wa zochita zonse ndi zobisika zonse, ngakhale zabwino ngakhale zoyipa. Muwerengere Chivumbulutso 20 verse 12. Ya Chivumbulutso 20 verse 12, ndipo ndinaona akufa akulu ndi ang'ono ali mkuima ku mpando wachifumu, ndipo mabuku anatsegulidwa, ndipo buku lina linatsegulidwa ndilo la moyo, ndipo akufa anaweruzidwa mwa zolembedwa m'mabuku monga mwa ntchito zawo. Apapa tikuona tino mavesi awa akuti Mulungu adzanena mlandu wa zochita zonse ndi zobisika zonse, ngakhale zabwino ngakhale zoyipa. So tikamaona apapa mulandu umene akukambawo, taona kale tuna anthu a Mulungu mbiri yawo yakale yapita. Chivumbulutso 20 verse 12 kukamba za anthu ochimwa. So chiweruzo imenechi chikupita kwa anthu otani ochimwa. Ati ndipo anaona akufa akulu ndi ang'ono ali kuima mpando wachifumu, ndipo mabuku anatsegulidwa, ndipo buku lina linatsegulidwa, ndipo buku la moyo, ndipo akufa anaweruzidwa mwa zolembedwa m'mabuku monga mwa ntchito zawo. So anthu otayika amene akuzaweruzidwa kuti iwo ndotayika, kuti nawo sazindikire kulungama kwake kwa ndani kwa Mulungu, poti anayesesa kuwapulumutsa kumene sanatani sadafune. Right? Ndio ine nali phunziro lathu la lero kusindikiza pa nkhani ya tsiku la chitetezero.